Mālō, ko e Tikulese Kelekina Hifo, kāinga ki ʻalu, fika ʻuluaki ko Sefana Taulanga, fika ua ko Kafusi Fakalahi, fika tolu ko ʻOke Mesui Lange, fika fā ko Tevita ʻAlai Motuʻapuaka, fika nima ko Sione Tahafe. Ono ko ʻAliki Lātū, fika fitu ko Viliami Lui, fika valu ko Edward White, fika hiva ko Raymond Manupuna, Fesi, fika 10 Semisi Maʻasi, fika 11 ko Mosese Kauaka, fika 12 ko Tevita Manumanu, fika 13 ko Liwai Piukana, fika 14 ko Stan Maʻafu, 15 ko Tevita ʻEukaliti, fika kalifaki ko ʻIloa Tau, Sione Kutone, Mesake Tongohuli, Vaha Fukofuka, Seli Lātū, Siofilisi Hakeai, Lehoa Fakahokofu, pehē kia Manase Nonohe. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e houa ko eni. Kei fakaaʻu atu ai pē ʻa e talitali fiefia mo e talitali māfana atu ai pē. Hokohoko atu ʻetau fononga, ʻaho ko eni ko e ʻaho kuata fainolo eni. ʻAho e kuata fainolo ʻo e feʻauhi ko eni ipu ʻa Lavengamālie ʻo e 2025, 2026. Ko e ongo timi eni kuo nau ʻosi ʻi loto malaʻe. Fasi Maʻufanga, Vikings, Hihifo Tukuhali, ko e kuata fainolo ʻuluaki ia ʻo e ʻaho ni. Ko e ongo timi eni kuo nau maau ki loto malaʻe. Talitali ai pē ki he fakamaau, ki he kick-off ʻa e vaʻinga ko eni. Tau mālie eni ʻa e ngaahi timi ko eni, meimei ko e ngaahi timi eni kuo nau fika ʻuluaki fika ua mai ko ē mei he ngaahi pulu. Pea naʻe mahino pē foki e ngaahi timi ia ko eni ia, ʻa ʻenau makehe ange anga ʻenau vaʻinga lolotonga ʻa e lele mai ko ia ʻa e takai. Pea ko ia ai kuo nau aʻu mai eni ki he kuata fainolo ʻi he ʻaho ni. Kuata fainolo e ʻaho ni, hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi ʻi hono talaki ʻa e kuata fainolo, ko e kamata eni. Kuata fainolo ʻuluaki eni, ko Fasi Maʻufanga pea mo Hihifo. Hili eni kuata fainolo hono ua, ko e Haʻateiho Spartans mo e Kolomotuʻa Eagles. Ko e kuata fainolo hono tolu, ko e Haʻapai Seaside pea mo Ngeleʻia Warlords. Pea ko e kuata fainolo fakaʻosi, pea ko e tau lahi ai pē foki ia, ko e Malisi ʻApifoʻou mo e Toloa Old Boys. ʻA ia ko e ngaahi tau ia ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOku kiʻi taimi e vaʻinga, kiʻi taimi e vaʻinga. Ko hono ʻuhinga ko e ngaahi kupu fekauʻaki ko ia ʻo e vaʻinga ʻoku fiemaʻu ʻaupito, mahuʻinga ke nau ʻi heni, ʻoku tau talitali ki ai. Ko e kau fisio, ko e kau medic, tafaʻaki ʻoku nau tokangaʻi e lavea mo e ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻOku teʻeki ai ke nau aʻu mai. Pea ko ia kuo tuʻutuʻuni pē fakamaau ke tali pē ki ai. Ko ia ʻoku kiʻi mālōlō e ongo timi ki hona ongo tafaʻaki pē. Talitali mei ai ʻi he medic ke nau lava mai, kae toki kamata ʻa e vaʻinga. Kapau ʻoku ke kei ʻi ʻapi, ke faingamālie, ʻoku tapou atu. Aʻu ki Teufaiva, ke ke aʻu tonu ki he mālie. He ko e hokohoko mai ko eni, ke ke toe ʻi ai ha meʻa ē ko e ui ko e kasete. Ko e patopato e ngaahi timi lalahi. E vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻe mahino mei ai e mālie ange, pea toe fetuʻotuʻani mālie ange ʻa e vaʻinga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻA e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ko ia, ko e ʻaho kuata fainolo, ʻaho ia ngaahi ika lalahi. Kamata eni ia ke tau mātā tautolu ʻi he mālie ange ʻo e anga feʻauhi, ʻi he anga ko ē ʻetau fononga. ʻA ia ko e ʻoku ʻi ai hano toe ui ʻe taha e ngaahi takai ko eni, ko e takai knockout. Ko hono ʻuhinga ko hoʻo foʻi pē, hoʻo mālōlō ki he tafaʻaki. Hoʻo mālohi, sio koe ki he semifainolo. Hoko atu ai pē, kapau te ke toe mālohi, sio koe ki he fainolo. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. Pea mo e feʻauhi ko eni ipu ʻa Lavengamālie, ʻo e 2025, 2026. Malaʻe Teufaiva, ʻAlomālie, hangē pē ko ʻemau meaʻi ki ai hoʻomou ngaahi tuliki hena. ʻAlomālie pea ʻafua, laʻā lelei. ʻOku ʻikai pē hano kiʻi havilivili ʻoku angiangi. ʻOku mahino ʻaupito e ʻalomālie pea fakaʻofoʻofa e malaʻe ko Teufaiva. ʻOku mou meʻa mai pē ki heʻetau ngaahi ʻata. Nau pea te toe meʻa tonu heni he grandstand. Pe ko e ngaahi tafungofunga. Ke ke mātā tonu ʻa e vaʻinga ʻetau mātā ko ia ʻi he ʻaho ni ia. Pea ko ia ko ʻetau ngaahi keimi ia, ko ʻetau ngaahi vaʻinga ia ʻaho ni, hangē ko ia ko hono fakaongo atu, ko ʻetau talitali ai pehē ki he kau medic, ki he kau tama ʻoku nau tokangaʻi mai e tafaʻaki e faitoʻo mo e lavea mo e ngaahi meʻa pehē. E kau tama ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻi heʻene tuʻu ko ē e ngaahi vaʻinga pehē ni. Koeʻuhi ko e ngaahi sipoti ʻoku contact, ʻa ia ko e ngaahi sipoti ʻoku tausino. Pea ʻuhinga ai, ʻe pau pē ke ʻi heni ʻa e kau fisio mo e medic, kae lava ke toki fakahoko ʻa e vaʻinga. Ka tau fakamālōʻia ai pē foki heni ʻa e poupou mo e tokoni ʻetau sponsors, tau kei fononga mai mo ia. Fakamālō ki he CEO e MIA, ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pea mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Mālō ʻaupito e tokoni, mālō e poupou. Tokoni ai pē ki he talēniti e fānau, tokoni ai pē ki hono fakaʻaiʻai e sipoti, pea mo e moʻui lelei ʻo hotau fonua ni. ʻI ai e fakamālō ai pē foki ki he CEO pea mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital, kautaha maluʻi e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Malu Tove. Mo e kautaha, ko e kautaha eni ʻoku nau poupou maʻu pē ki he sipoti. Teʻeki talēniti ʻetau fānau, ʻoku nau poupou mai ai ke tau ʻinasi ai he fakamafola. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē foki heʻetau kōmiti ʻa e tunameni e Ipu ʻa Lavengamālie. Ko e talēkita ko Tuʻivaitā Ueleni. ʻI ai foki pea mo e sekelitali ai, pea mo e Toketā Tauʻaho ʻAhokovi, pea ko Makatali Uku, ʻe foki kia Charles Maiakafa, mo ʻetau kōmiti. Mālō e poupou, mālō e tokoni, ʻetau fengāueʻaki ko eni, ʻo lava ai ke tau ʻinasi ai, ka tautautefito eni ki hotau kāinga ko ia mei he ʻotu motu, tau kāinga mei muli, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi heʻetau fakamafola. ʻOatu e fakamālō. Ko e ngalingali kuo faingamālie ʻa e hoko atu. Kuo ʻi heni ʻa e kau medic, pea ʻoku malava leva ke kamata vaʻinga. Hihifo mei he tafaʻaki fakatonga ki ʻuta. Fasi Maʻufanga mei he tafaʻaki fakatokelau, tafaʻaki ko ē ki tahi. Mei he laine halfway, ʻe kamata e vaʻinga ʻe Hihifo, Semisi Maʻasi. Laine halfway, tolopu māʻolunga atu ʻe Semisi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu hifo e pulu ʻikai ke knock on ia ʻa Manu, hausia ʻe Fasi Maʻufanga, ka kuo pick up pē ia ʻe Hihifo, counter attack atu, ʻunu atu he taimi ni pea mo Tevita Manumanu. Tuku ai ki lalo, mita 10 pē ena ki he laine tataʻo he taimi ni. Pick up atu ai pē ia ʻe Sefana. Taulanga ena. Raimoni, tuku mai ki tuʻa. Haʻu ē pē heni ʻo aʻu ki heʻene mata tolu. Haʻu ʻo aʻu mai ki heʻene breakaway fika fitu ki heni kia ʻAliki. Toe kalo, ʻalu atu pē, ʻalu atu pē ki loto. Puke tuʻu mai he laine tataʻo he taimi ni. Tuʻutuʻuni e fakamaau, ʻikai ke aʻu. Ko ia, ʻalu ʻo tolopu lalo kolo ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu ʻa Fasi Maʻufanga, tolopu lalo kolo. ʻUnu atu ai pea mo Navutu. Tolopu māʻolunga mai Navutu. Haʻu ʻosi talitali atu pē ʻa Semisi ia mei he halfway, foki atu. Hangatonu atu, Semisi Maʻasi. Tuku hifo ai he vahaʻa ʻe 12. ʻUnu atu kia Raimoni. Tuku ʻi he tafaʻaki ko. ʻAlu atu pea mo Taulanga. Tuku ki lalo. ʻE takai atu pē ki ai pea mo ʻAliki. Tafaʻaki ko. Mita ʻe 22 ena ʻo Fasi Maʻufanga, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, tafaʻaki fakahahake. Tuku ki lalo. Raimoni, tuku mai ki tuʻa. ʻEtuate, ʻano paasi mai ka toe, ʻikai ke ʻalu lelei paasi, toe pick up atu pē ia ʻe Hihifo. Foki atu Raymond. ʻIkai ke ne paasi ka ne kiʻi pomuʻi ki heʻene kapakau ki kō. ʻAlu atu, vave ʻaupito pē aʻu ki ai e kapakau ko ia ʻa Fasi Maʻufanga ia. Toʻo mai pulu mei he tafaʻaki ko ia ʻe Pauli. Tuku mai ki tuʻa. ʻOsi ai pē mo ʻenau kau fōueti ai. ʻUnu mai pea mo Lātūlala. Veliani, mo Veliani. Tuku ai ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga. Puke pulu he tēkolo. Tepiʻi vave atu ai pē ia ʻe ʻEtuate. ʻOfi atu ai pē laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻA ia ko e fuofua tataʻo ai pē ia Hihifo. Mālie ʻaupito e fuofua tataʻo ai pē ia. Kuo fokotuʻu ai pē ia ʻe Hihifo. Mei heʻenau huka vaʻinga mālie ko Kaufusi Vakalahi. ʻAlu hake ʻo nima, nima teʻeki ke lau e ʻaka. Ko e ʻaka he pē ia ʻe Semisi ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko ia kuo fokotuʻu pē kai ko e nima. Nima Hihifo, noa Fasi Maʻufanga, ko e kamata pē eni, kamata pē eni. Kuo maʻu e kai ia ʻo Hihifo. Foki mai ki he laini hāfoi ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Navutu, tolopu māʻolunga lōloa ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe Hapo. Knock, ʻio, knock back pē. Tuku mai kia Semisi Maʻasi. Pamuʻi mai ʻe Semisi ki he laini ʻauti ko eni, ʻauti mai ki tuʻa. ʻE hāfoi, ʻauti mai ki he hāfoi. ʻAka lelei ʻaupito ʻa Semisi. ʻUnu mai ʻa Fasi Maʻufanga ke nau laini ʻauti ai. Senolita Foliaki. Laini ʻauti nounou pē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu. Maʻu lelei hifo pē ia ʻi he laini ʻauti ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku ai ki lalo. Homo e pulu he knock on ia ʻa Hihifo. ʻAlu ai pē he taimi ni. ʻUnu mai ki loto mo Polo. Tuku atu ki heʻene kau fōueti feʻeiki. ʻAlu hifo pē mo ia ki lalo. Toe tuku mai ki tuʻa e tafaʻaki ko eni. ʻIkai ke ha taha te ne maʻu e pulu kae tō e pulu ki lalo. Nau toe ʻunu ki mui kuo vave ʻaupito hono ʻohofi atu ʻe Hihifo. Laini mita 10 eni ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku e tafaʻaki ko ē kia Navutu. ʻA ia ko e Kelementi Navutu. Sekeni ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOva ki tuʻa e ʻauti ko ē, foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka ai. Foki mai ki he meʻa naʻe ʻaka ai, ʻa ia ko e veimita ʻe 10, vahaʻa mo e 22 pē ko ē ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu ia Vakalahi. Toʻo lelei hifo pē ia. ʻAlu he tafaʻaki ko ē. ʻAlu, ko ena, ʻalu ai pē ki he tuliki fuka. Toe aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tataʻo. Stan Maʻafu. ʻIkai. ʻIkai, toe aʻu ʻa Hihifo ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻo Hihifo ʻo 10, ʻikai ke lau e ʻaka ia. Toe ʻaka meia Semisi. ʻIkai ke hū e ʻaka, ko e laki pē ʻo 10 ki he noa. 10 ʻa Hihifo, Noa pea Fasi Maʻufanga. Kuata ʻuluaki pē ʻoku tau kei ʻi ai. Foki mai ki he laine hāfoi. Risata mei ai ʻa Fasi Maʻufanga. Seluini. Seluini lava ki ʻaho. Tolopu māʻolunga atu Seluini. ʻAlu atu, ʻalu atu. Loto he 22. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Motuʻa Puaka. Ko ʻene hangatonu mai he taimi ni he tēkolo. Tuku fai ki lalo. Mita 22 pē ʻeni ʻo Hihifo. Tuku ki tuʻa. Semisi. ʻAno pamuʻi mai ki mui. Haʻu, haʻu, ʻosi talitali atu mei ai ʻa Seluini ai. Tolongi ki loto. Ki heʻene leʻo kolo kia Sitaleki. ʻAlu, ʻakahi ki he tafaʻaki ko, ʻalu ʻo nokoni, nokoni ʻi loto, Semisi. Kae toe tauteaʻi ko e vaʻinga offside, ē? Faingamālie ʻeni ʻo Fasi Maʻufanga. ʻUnu atu ki ai ʻa Seluini, ʻaka laine pē. Tuku ʻeta pē ki loto. Nau ʻunu atu ʻa Fasi Maʻufanga ʻo line out he mita ʻe 15. ʻUnu atu ʻa Fasi Maʻufanga ke nau line out he mita 5. Tuliki Tonga Hahake ʻeni malaʻe. Tolongi ki loto Foliaki. ʻAlu hifo he tafaʻaki ko ia ʻo Hihifo. Pick up mai ʻe Hihifo. Semisi Maʻasi. Pamuʻi māʻolunga mai he tafaʻaki ko eni ʻo toe haʻu pē ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻI he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 pē ko eni ʻa Hihifo. Ka ko e tafaʻaki line out eni ia ʻi he faka-Hihifo. Tafaʻaki line out eni grandstand. ʻA ia ʻe toe ʻunu mai pē ʻa Fasi Maʻufanga toe line out atu ai. ʻUnu Fasi Maʻufanga. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kau lele pulu. Taani, tuku ki lalo. ʻUnu atu ʻa Falesa, Foliaki. Tukuʻi atu kia Navutu, ʻano pamuʻi māʻolunga kae ʻi ai e kiʻi knock on ai. ʻI ai e kiʻi knock on ai ʻa Fasi Maʻufanga. ʻUnu mai ai ʻa Hihifo. Ke nau sikalamu. Sikalamu ʻa Hihifo veʻe mita 10 pē. ʻO Hihifo pē. Ula Raymond. Hū e fōueti. Raymond. Toʻo e pulu, tuku mai kia Semisi. Fakalakaʻi mai Semisi ki tuʻa ki heʻene sitani. Kia Livai. Haʻu e pō mai ki heʻene kapakau ko eni kia Mōsese, kae tauteaʻi e fakamaau ʻa Hihifo ko e toi. Mākaʻi mai pē ai ʻe Seluini he halfway, tuku mai ki he laine ʻauti grandstand. ʻAuti mai ki he mita ʻe 22. ʻE toe foki mai ʻa Fasi Maʻufanga ʻo toe laine ʻauti atu he mita ʻe 22. ʻAlu atu, ʻalu ia ʻo aʻu ki mui ia kia Talo. ʻAlu atu mo e pulu he taimi ni. Pick up mai ai ʻe Hihifo, foki mai nautolu mo e pulu mei ai. Kei puke tuʻu ʻi ʻolunga. Toe foki mai ia ki he ʻuluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga. ʻUluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga. Loto eni mita 22 pē ko ia ʻo Hihifo, hangatonu ki he loto kolo. Kula Raymond. Raymond, hangatonu atu kia Semisi, hano pamuʻi māʻolunga mai Semisi mei heʻene mita 5. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa, kae feinga pulu vave ʻa ʻIlaisa, ka kuo ʻosi tōmui ia. ʻEla, 32, 211, Lanu Kulokula, Tapolokepu. Lava atu ʻo Pulu ʻa Seno. ʻAlu atu, tepiʻi hifo ia ʻe Hihifo. Tuku atu ki heʻenau tautuʻa ki tuʻa. Semisi Maʻasi. Pamuʻi māʻolunga ki ʻolunga. Tuli hake ki ai, toʻo lelei fai pē ia ʻe Tēvita Manumanu. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Raymond. Nounouʻi mai kia Motuʻa Puaka, kae kehe, ʻalu e vaʻinga, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻalu atu mo ʻAliki. Hanga mai ki heʻene kapakau ko eni, Mōsese. Mōsese, kiʻi fakatōʻi ki loto, ʻunu mai e leʻo kolo ko ia ʻa Sitaleki, ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOsi loto laini tataʻo, ua nima ia pē ki lalo. ʻA ia e tolopu lalo kolo ai pē ʻa Fasi Maʻufanga. Navutu, tolopu lōloa mai ki he halfway, mafua mai ki he tafaʻaki ko eni, toe toʻo atu ai ki loto kia Semisi. Semisi, ʻalu hake kia Maʻafu, ʻalu ai ki tuʻa. Takai mei tuʻa. Hafe ena ʻoku ʻi ai ko ia. ʻAlu fakataha pē mo e kau tautuaʻa. Mo e leʻo kolo ko ia Tēvita ʻEukaliti. ʻEke. ʻAlu ʻauti ki tuʻa e tafaʻaki ko. Fatongia toe pē tau ʻaho ʻe ua. Hanga mai ʻa e Pulelulu ko ʻetau semi-final, ʻaho hono 3 ʻo Sānuali ko ʻetau final ia. Tau ʻamanaki lelei, ʻa e ongo timi te na tāpepaʻi e kalauni. Pulu ʻa Senolita. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha toki tepiʻi hifo ia ʻe Hihifo. Semisi Maʻasi. Haʻu Piukana. Kātaki Manumanu. Manumanu. Hangatonu pē ki loto. Tēvita Manumanu. Toe tuku mai ki tuʻa. Uaiti. ʻIkai ke nau feongoongoi mo ʻene kapakau ko eni. Haʻu lōloa e paasi ai muʻa ʻo hangatonu pē ki he ʻauti. Laini ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Senolita. Tolongi lōloa ki mui kia Polo. Haʻu tuku hifo e pulu ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo. ʻIkai ke tukuange tēkolo. Tukuʻi māʻolunga mai, haʻu, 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 haʻu. ʻAuti lelei ki tuʻa. ʻAuti mai ki he mita 22, ʻaka lelei ʻaupito. Naʻe fai ʻe Navutu. ʻUnu mai ʻa Fasi Maʻufanga ke nau laini ʻauti he 22 ʻo Hihifo. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni grandstand. Senolita. ʻAlu atu Veliani, kiʻi tapiʻi hifo ki lalo. ʻAlu atu pea mo Foliaki, tuku ki tuʻa. Seluini, tolongi lōloa ki tuʻa, ʻosi tuʻu mai Polo ʻi he kapakau he tafaʻaki ko. Hū ki ai mo ʻene leʻo koloa ʻa Sitaleki. Loto he mita 22, ʻosi ʻi ai mo e tautea. ʻAlu ki he tafaʻaki blind side ʻa Seluini. Puke ai, toe tekelele fakafoki mai ki mui. Tuʻu hafe fai pē. Foki mai ki he tautea. ʻOku fili ʻa Fasi Maʻufanga ke nau ʻaka fakahū. Huʻekai, ʻe 10 ʻa Hihifo, ʻi 0 ʻa Fasi Maʻufanga. 10 ʻa Hihifo, 0 ʻa Fasi Maʻufanga. Ka ko e faingamālie eni ki Fasi Maʻufanga. ʻE fokotuʻu ai leva ha poini. ʻAkahi, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko e kei tuʻumaʻu pē kai, ko e 10 ki he 0 ki Hihifo. Foki mai ki he halfway, ki he mita 22. ʻE tolopu mita 2, tolopu restart ai ʻa Hihifo. Sēmisi. Tolopu lōloa ʻaupito mai ʻe Sēmisi. Haʻu. Hapo atu pē ia ʻe Sione Toki. Mei heʻene mita ʻe 10. Hangatonu mai. Ula hao he ʻuluaki tēkolo. Tēkolo hono ua toki puke ai. Tuku ai ki lalo. Laini mita 10 eni ʻo Hihifo. Esa, ʻalu atu ki tuʻa. Haʻu mo ʻene kau fōueti. ʻAlu, ʻalu e Lakua aʻu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. Kapakau ena mei ko ʻa Pauli. Pick up mai ai ʻe Leʻokolo ʻe Sitaleki. ʻIo, ʻatā e pulu ia. Hihifo ena ʻoku counter attack mai he taimi ni ʻa Hihifo ia. ʻAlu hake ena taimi ni pea mo Manumanu. Monoʻi kia Maʻafu. Sitani Maʻafu. ʻAi eni kiʻi ʻakahi fakatolo mai ki loto ka nau taufetuli mai ki ai. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe ʻauti. Fakamaau ʻi he laine naʻe ʻauti. Mālie foʻi lele, ka naʻe ʻauti. Foki mai ki he laini ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga. Laini ʻauti ʻa Fasi Maʻufanga ʻi honau mita 10. Tafaʻaki laini ʻauti fakahahake ki kō. Senolita. Tepiʻi mai ki lalo. Lesa. Tolongi lōloa mai ki tuʻa. Navutu. Pamuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni ʻo Hihifo. Ki he Leʻokolo. Holomui ki ai. Holomui ki ai ʻa Tēvita ʻEukaliti. ʻAlu ʻo. Hangē naʻe ʻauti. ʻIkai. ʻAlu pē. ʻEukaliti. Foki mai he taimi ni tafaʻaki ko eni. Tapaʻi laini mai tafaʻaki ko eni. Toe foki ki loto ʻa e foʻi tēkolo. Taimi totonu pē ia Navutu ai. Tuku ki lalo. ʻOsi ʻa e tautea ngalingali ko e māʻolunga. Mita 10 eni ʻa Hihifo, maakaʻi mai ai ʻe Sēmisi Maʻasi. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he laini ʻauti. Tuku ki lalo, ʻalu ki tuʻa ki he fōueti. Motuʻa Puaka, hangatonu mai ki he tēkolo, tuku ki lalo he mita 22 ʻo Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu ʻEtuate. Tauteaʻi ko e toi, ē? Hangē tau ʻasi e toi ai. Tautea ʻa Hihifo. Mita 22 ena Fasi Maʻufanga pē. Navutu, ʻano pamuʻi māʻolunga mai, haʻu, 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 ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa. Vahaʻa e 10 mo e 22 ko ia ʻo Hihifo. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni e grandstand. Tuahekai, 10 ki he 0 ki Hihifo. Fakamālō ai pē foki he tau kau sponsors. Fakamālō ki he CEO ʻo e MIA, mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, ʻia ʻIlaivaha Tovehi. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē foki heni ki he tau kōmiti tunameni pē ʻa e Pualavengamalie. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Kiʻi water break he taimi ni. Pulu ʻa Seno. Pulu ʻa Seno. Line out nounou pē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAlu atu. Tepiʻi fai pē ki lalo. Toe ʻunu atu ai pē ʻa Alesa. ʻAlu ki tuʻa. Polo. Tuku hifo ai he mita 10. Lesa. Nounouʻi hake pē ki heʻene kau fōueti pē. Haʻu hifo pea mo Hausia. Tuku mai ki tuʻa kia Seluini, haʻu mei Seluini kia Sitaleki. Haʻu mei Leʻokolo ki muʻa. Toe koloʻi pē ʻe Sēmisi ʻo faʻo ai pē pulu ia. Tuku hifo ai ki lalo Hihifo. ʻAkahi ʻe Raymond Charge, kuo nau ʻoni kotoa. Toe tepiʻi fakafoki mai pē ki lalo. ʻUnu atu ki ai pea mo Piukana. Pea mo Manumanu kātaki. Manumanu mo Piukana ko e second center ia. Kae tepiʻi vave mai pē ia ʻe Sione Toki. Toe ʻikai ke mita 10, ʻikai ke mita 10. Kae kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. Kae ʻi he hafe ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Lesa. Ko hono kiʻi fai ki ai e tokanga he taimi ni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, ʻe fiemaʻu ke fetongi ʻa Lesa ia ʻi lavea kovi hono uma ʻona. ʻA ia kuo pau ke fetongi ia. Hafe ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. ʻUnu atu ai ki loto ʻa Maile. ʻUnu atu ʻa Maile Foliaki, Maile ʻAlofaki. ʻO fetongi ʻa Palesa Foliaki. ʻA ia hangē kiate au ʻe ʻi ai pē ha kiʻi feʻunuʻaki pē ʻi loto. ʻAlu atu ʻa Maile ia ʻalu ki he kapakau. Ngalingali ʻe ʻunu mai ʻa Seluini ki he haafe. Kae ʻunu mai ʻa Toki. Pea anga pē vakai. ʻE toki mahino ia. ʻIkai, ʻikai pē ko e ʻunu mai ʻa Navuto. ʻIkai, tukuʻi atu ki tuʻa ʻe ʻAkahi ʻe Navuto hū. ʻAkahi ʻo hū, ko ia kuo fokotuʻu ai e Fasi Maʻufanga ia ʻa ʻenau poini ko e 3. 10 ʻa Hihifo, 3 ʻa Fasi Maʻufanga. Tau ʻunuʻunu atu ai pē heni he kuata hono ua. ʻA ia ko ʻetau hifohifo atu eni ʻatautolu ki he mālōlō. Mei he laine halfway, tolopu kick off meia Hihifo. Semisi, tolopu māʻolunga mai, haʻu. Talitali lelei atu meia Hausia, tō e pulu ia ki lalo. Toki pick up mai. Kei Fasi Maʻufanga hona 22, tuku ki loto. Navutu, ʻano ʻakahi hangatonu ia ki loto. Haʻu, toʻo ia ʻe ʻAliki. Mono ki loto kia Semisi. Maʻasi Hihifo. Lele mai Semisi ʻo tau he tēkolo ʻe ua. Toe kiʻi vilo pē Semisi ia ʻo vilovilo atu pē ia ʻo haohao atu pē he tēkolo he taimi ni ʻo ofi mai ki he halfway. Tuku ai ki lalo. ʻI tautea, foki ki he tautea. ʻA ia ko hono tauteaʻi ʻa Fasi Maʻufanga. Ko e tali māʻolunga, ē. Mita 10 ʻo Hihifo, maakaʻi mai ʻe Semisi Maʻasi, tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he vahaʻa laine 22 mo e 10 ko ē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻA ia ʻunu atu ai pē ʻa Hihifo ʻo laine ʻauti ai. Laine ʻauti ko eni e tafaʻaki grandstand. Lī ki loto ʻe Vakalahi. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoʻa. Tekateka pē pulu. Toki pick up mai ai ʻe Piukana. Tēkoloʻi toe foki ki mui. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Hihifo pē ena. Tuku ki tuʻa ʻe Raymond. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē kick off, fakatokolahi atu ai pē ia pea mo ʻEukaliti. Fakamaʻu ai he mita 10 ʻo Fasi Maʻufanga. Tuku mai, ʻalu atu pea mo Motuʻa Puaka. Pick up atu ai pē ia ai ʻe Vakalahi. Tuku mai ki tuʻa ʻe Raymond. ʻEtuate, homo e pulu ʻo knock on, pick up atu ʻe Seluini. ʻAkahi mai ki mui ka nau taufetuli mai ki ai. ʻEukaliti ena muʻomuʻa atu pē ki ai. Toʻo e pulu heʻene loto mita 22, hanga mai kia Semisi tafaʻaki ko eni. ʻAkahi mai ai pē ʻe Semisi ki tuʻa. ʻO haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Halfway, ʻauti mai ki halfway. ʻUnu mai pē ʻa Fasi Maʻufanga, te nau laine ʻauti he halfway. Halfway eni laine ʻauti e, laine ʻauti grandstand. ʻAlu atu. Toʻo lelei foki ia ʻe Hihifo. ʻE ʻAliki, takai mai mo Raymond ia he tafaʻaki ko eni. Hihifo, halfway eni mita 5 ki loto mei he laine ʻauti ko eni. Taulanga, nounou ki loto kia White, ʻEtuate. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tuku mai Raymond ki mui kia Semisi. Naʻa pamuʻi māʻolunga ʻe Semisi ki mui. Toe puna hake ki ai ʻa Piukana kae knock on. ʻI ai knock on ai. ʻA ia te nau sikalamu ai he knock on ko ia. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga. Mita 22 Fasi Maʻufanga. Seluini. Toʻo tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni. Sione, toki. ʻA eni kiʻi ʻaka fakatō mai, haʻu, kae toe foki ki he tautea. Ko Hihifo, tautea ʻa Hihifo he sikalamu. Ko ʻenau vilo he sikalamu. Navutu. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti ko eni. Haʻu ki he mita 10 ko ia ʻo Hihifo. Mita 10 ʻo Hihifo, tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. ʻUnu mai kia Fasi Maʻufanga. Seno. ʻAlu ʻaupito ʻi ki mui ʻaupito, toki ʻikai ke hangatonu ia. Ko ia, toe mole fakamālie ʻo Fasi Maʻufanga. Tepi pē ia ʻe Semisi, ʻakahi māʻolunga ia ki loto pē ia. Tō pulu mafoa ki ʻolunga. Leʻo Kolona kuo ʻosi aʻu atu ki ai mo e tuli ia. Ka kuo ʻova ki tuʻa. Ko e toe foki mai. Foki mai ki he feituʻu naʻe ʻaka ai. ʻAi ke foki mai ia ki he meʻa naʻe fai ai e ʻaka, ʻe sikalamu ai ʻa Fasi Maʻufanga ia. Pulu ia ʻa Seluini maʻa Fasi Maʻufanga. Ko e sikalamu eni mita 10 ko ia Hihifo. Lī ki loto Seluini ka kuo vave ʻaupito hono tekeʻi ʻe Hihifo ia. Kei sikalamu foʻou pē. Kei sikalamu foʻou pē, sikalamu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga. Kei pulu pē ʻa Seluini. Mita 10 ki loto mei he laine ʻauti ko eni grandstand. Ka ko e mita 10 ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga. Lī ki loto ʻe Seluini. ʻOsi ʻi ai e tautea ia Fasi Maʻufanga, tuku ki tuʻa, Navutu. Fakalaka ai kia Sione Toki, tolongi fakalaka ki heʻene kapakau ʻi he tafaʻaki ko ē ko Uasi. ʻAlu hake toe monoʻi hifo pē kia Sione Toki. Nau ʻi he mita 22 he taimi ni ʻo Hihifo. Seluini. Hanga mai ki loto. ʻI hū atu ai mo Taani. Toe taliʻi fakafoki mai ki mui. Mita 22 ena ʻa Hihifo naʻa ku vaʻinga he taimi ni. Foki mai ki he tautea, he ko e naʻe knock on ai. Tautea eni ʻi he sikalamu, ē. Toe fili pē Fasi Maʻufanga ke nau toe ʻaka pē. Meimei tatau pē mo e foʻi tuʻunga naʻe toki ʻaka ai ʻa Navutu ʻanenai. Ko eni toe feituʻu tatau pē eni. Mita 10, tafaʻaki malaʻe ko eni ki he grandstand. Manatuʻi foki ko e fononga ko eni ko e kuata fainolo. Ko e poini, ko e poini ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Pe ko e tolopu, pe ko e ʻaka tautea, ka ko e poini, ko e konga ia ʻoku mahuʻinga. Navutu. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia. Ko e kei tuʻu ai pē kai ko e 10 ʻa Hihifo ki he 3 ʻa Fasi Maʻufanga. 10 ʻa Hihifo, 3 ʻa Fasi Maʻufanga. Tau fakaofiofi atu ai pē tautolu hē ki he hifohifo atu ki he mālōlō. Semisi Maʻasi mei he laine mita 22. Tolopu māʻolunga mai, haʻu e pulu. Teʻeki ke ʻauti ia, hapo lelei atu pē ia ʻe Fiaʻiki. Mono ki loto. Ki heʻene kapakau ko ena ko ʻIlaisa. Hangatonu atu ʻa ʻIlaisa. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo kae ke tukuange tēkolo, tāmateʻi mai ʻa e ʻUluaki. Mita 10 ena ʻoku ʻi ai. Ngalingali naʻa toe fili ʻaka pē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIo, toe ʻunu atu ki loto. Mita 10 pē eni. Ka ʻoku ʻunu atu ki loto. Hangatonu ki he loto kolo. ʻUnu atu hangatonu ki he loto kolo. Navutu. Mangatu. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai pē ke hū. ʻIkai pē ke hū. Ka kuo nau mālōlō ai leva. ʻA ia ko e mālōlō ia e tau. Tuʻa e kai 10 ʻa Hihifo. 3 ʻa Fasi Maʻufanga. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA mo e vaʻa sipoti ko ia ʻa e puleʻanga. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, ia ʻIlaivaha. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti tunameni ʻa e Lavengamālie. Mālō e tokoni mo e poupou ʻetau fengāueʻaki. Tau toki foki mai, konga hono ua. Viking ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Fakatokangaʻi ko ʻetau tau fika ua. Ke tau laki ai Kala Kolomotuʻa pea ki he Sipateni ʻAteio. Tau kasete ʻo e ʻaho ni vahaʻa ia Haʻapai Seaside, pea foki ki he kau Warlord ko ia ʻa Ngeleʻia. Ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni fakatokangaʻi ange ko e hau lolotonga ia ʻo e ipu ʻa Lavengamālie, Marisa Koʻou, pehē ki he fānau pea mei Maota Koula. Ko ʻetau ʻamanaki lelei ʻaupito. Fakaafeʻi atu e kāinga Tonga kotoa pē te ke mou lava mai ʻo kau mai ki heʻetau poupou ʻa ʻetau fānau ʻo nau ngaahi talēniti ʻi he ʻaho ni. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito Hau. Te u kiʻi fakahoko atu pē ʻa e fakataukei atu pē hala fononga ʻo e timi ko ia, tau ko ia Hihifo pea mo Fasi Maʻufanga. Ko e semifinal ko ia, ko e foʻi ʻe ʻalu ia ʻo semifinal ki he Peleti, pea ko e mālohi ʻe ʻalu ʻo semifinal ki Heipū. Ka ko e hala fononga ko ia, ko e mālohi ko ē ʻi heni ʻe tau ia, pea ko e mālohi ko ē ʻi he tau lahi. Tau ai ko e ʻaho ni ʻe tau ko ia ʻa Palisi pea mo Toloa. Ko e hala fononga ia, ko e ʻIo, ʻe quarter final ia, ʻa e timi ko ē mālohi ʻe tau ko ē ʻi lolotonga taimi ni, ʻa e Mālisi pea mo Fasi Maʻufanga, ʻe quarter final ia, pea mo e mālohi ko ē ʻi he Mālisi, pea mo e timi ko ia ʻa Toloa. Ko e tau ko ē naʻa kolomotuʻa mo e Sipateni, ko e mālohi ko ē naua, ʻe tau ia mo e mālohi ko ē ʻe tau ʻa Haʻapai. Haʻapai pea mo Veleia. Ko e hala fononga ia ki he semifinal, pea ʻoku ou tui pē kuo ʻosi tuku atu, ʻo pasi lelei pē ʻetau tohi tuʻutuʻuni, ko e hala fononga ia ko ē ke tau aʻu ai ki he semi, ko e mālohi ko ē ʻi heni, ʻi he tau ko ē ʻoku fakahoko he taimi ni, ʻe tali ia ʻo sio ki he tau lahi pe fai mālohi ai, ko ia te na semifinal. Mālohi ko ē tau ʻa e Sipateni, pea mo Kolomotuʻa, ʻe tau ia, pea mo e mālohi ko ē ʻi Ngeleia pea mo Haʻapai. Ko e hala fononga ia, ʻalu ʻo aʻu ki he semifinal. Ko e hala tatau pē ʻoku ʻalu ai e semifinal ko ia ʻa e Peleti. Ko e hala tatau, hala fononga tatau pē ia ʻoku ʻalu ai e semifinal ʻa e Peleti. Pea mo e semifinal ko ia ʻi he tau fitu, mālō. Tau ʻunuʻunu atu pē tautolu heni ki he konga hono ua. Konga hono ua ʻo e ʻuluaki kuata fainolo. Ko e Hihifo pea mo Fasi-Maʻofanga. Mālōlō foki naʻe kei taki pē ʻa Hihifo ko e 10 ki he 3 ʻa Fasi-Maʻofanga. Ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tolopu kick off ʻa Fasi-Maʻofanga mei he tafaʻaki tonga. Navutu. Tolopu lōloa atu, ʻalu atu. Hapo lelei mai pē ia ʻe Raimoni. Hano toe pamuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAu, ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti pē ia ʻi loto pē he meʻa naʻe ʻaka ai, ko e ʻuhinga ki hangē ko e lau ko ē ʻa e kau fakamatala, tau he tapaʻi sū. ʻUnu atu pē ʻa Fasi-Maʻofanga ke nau laine ʻauti loto he mita ʻe 22 ko ia ʻo Hihifo. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. Pulaseno. ʻAlu atu ki mui ka polo. Tuku hifo ʻi lelei pē. Mapelo atu ki ai e fōueti he taimi ni ka nau feinga ke teke. Taʻofi tuʻu mai ʻe Hihifo. ʻOsi ʻa e tautea Fasi Maʻufanga, mapaki mai mo Seno he tafaʻaki ko eni. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku atu ki tuʻa ʻe Seluini. Navutu. Kiʻi tamitami loi pē, tolongi ki heʻene kapakau ki tuʻa. Ki he tafaʻaki ko ē, toe knock on. Toe knock on ai ʻa Pauli. Fakafetaʻi kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga Tonga ʻoku mou takai holo ʻi Nukuʻalofa. ʻAi ke foki mai ki he tautea. Seluini, tepiʻi, monoʻi ki loto, ʻo, ko e ʻangeʻange he, toe knock on ia ʻia Jasa. Toe mole pē faingamālie ʻo Fasi Maʻufanga ai. Toe mole pē faingamālie ʻo Fasi Maʻufanga ai. Ko ʻenau knock on. Pulu ia ʻa Hihifo. ʻE sikalamu mai ai pē ʻa Hihifo ia ʻi honau mita 22. Tautea free kick ai ʻa Hihifo. Toe faingamālie atu ʻa Fasi Maʻufanga ai. Free kick. Tepiʻi pē ia ʻe Sione Toki. Hangatonu atu, ʻalu atu. Tau atu he tēkolo ua, tuku ki lalo. ʻIo, ʻalu e laku ki mui, ka kuo ʻova ia. ʻA ia ʻe faingamālie sikalamu ai ʻa Fasi Maʻufanga. Toe ʻunu atu ʻa Fasi Maʻufanga sikalamu. Toe ʻunu atu pē ʻa Fasi Maʻufanga, toe ofi ange. Mita ʻe, ʻi loto he mita 10. ʻI loto he mita 10. Pulu ʻa Seluini. Chips, chips. ʻE? ʻUnu mai ʻa Hihifo. Nau laini ʻauti he mita, honau mita 10 pē. Fakalahi. Lī atu pē ki loto ia ʻAliki. Tuku hifo ai kia ʻAlu, ʻalu e laku ki tuʻa. Ka kuo vave ʻaupito e tau hoa kia Fasi Maʻufanga. ʻAlu, ka kuo ʻalu pē ʻo aʻu ki tuʻa ki he kapakau e tafaʻaki ko ia ki kō kia Kauvaka. Foki mai ki loto. Tuku mai ki he fōueti. Raimoni, ʻosi ʻa e tautea ia ʻa Hihifo, ko e offside. Tepiʻi vave pē ia ʻe ʻEtuate. Tukuʻi ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē kia Raimoni ai pē. ʻAlu atu ki he kapakau ko ē ki kō kia Kauvaka. Foki mai Kauvaka ki loto. Kia ʻEtuate, toe Kauvaka pē ʻalu, meimei faʻo paasi ai ʻa Maile, ka ko e knock on. Meimei faʻo paasi ai ʻa Maile ka ko e knock on. Toe mole ʻa e faingamālie, tatau pulu pē ki he ongo timi. Ka kuo ʻunu atu ʻa Hihifo ia ki he sikalamu ko ia. ʻUnu atu ʻa Hihifo ia ki he sikalamu ko ia. Pau ke ʻi ai e fetongi ʻi he timi ko ia ʻa Hihifo. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku hū ki loto ʻa Ponove. ʻA e hū ʻa Ponove kia Kauvaka. Kae hū atu mo e fika 19 mo e 20, ʻoku na hū lōua ki loto. ʻA ia ko Vaha Fukofuka mo Seli Lātū. Hū ki loto pea mo Manase Ponove. ʻA ia ko e fetongi ʻe ua he fōueti, Motuʻa Puaka mo ʻAliki, ʻa pē, naʻa hū mai ki tuʻa. Kae hū atu e ongo tama ko ē. ʻA ia, fetongi he taimi ni ko Hihifo. Fetongi ʻa Hihifo he taimi ni. Kae hoko atu e vaʻinga. Lī ki loto ʻe Raimoni. Takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Feinga ʻa Fasi Moʻofanga ke nau hanga vilohi. ʻIo. Lava lelei ia. Vilohi ʻe Fasi Moʻofanga tautea. Tepiʻi pē ʻe Navutu. Tolongi lōloa fakalaka mai kia Sione Toki. Sione Toki. ʻOsi vave ʻaupito hono tauhoaʻi. Toe offload mai pē ki mui kia Seluini. Popiʻi mai ki he tafaʻaki ko eni kia Maile. Kalota Maile ki loto ka kuo ʻosi tēkoloʻi. Tuku ai pē ki lalo. ʻOsi ʻi ai mo e tautea ia ʻa Fasi Moʻofanga. Sione Toki ena ʻoku lele ia hangē ha fōueti. Tuku ki lalo. Mita 10 ena ʻo Hihifo. Kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tautea ko eni mita 10. Mita 10 ko ia Hihifo. Fili ai pē ʻa Fasi Moʻofanga ke nau ʻaka. Fili ʻa Fasi Moʻofanga ke nau ʻaka fakahū. Faingamālie ia kia Navutu. ʻEne fakaofiofi hake ʻa e kai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Navutu, ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Kei tuʻu ai pē kai he 10 ki he 3. Talitali ʻoku ʻi ai mo e fetongi ia ʻa Hihifo. Tau ko sio ko Siofilisi Hakeai. Siofilisi Hakeai. Fika 21. Ko e fetongi ʻi he haafe. Fetongi hangatonu pē mo Raimoni he haafe. ʻA ia ko e fetongi ʻe taha. Ko e fetongi ʻe taha ko e 16. ʻIloa. Pea mo e fika 3 ko ena ko Mesaki. Mesake Toumohunia, ʻoku falani fika 3. ʻA ia, meimei lava atu ai pē ai, mau toe pē ha tokotaha ʻi tuʻa e fōueti ko eni ʻa Hihifo ʻi tuʻa. ʻA ia, tolopu kick off mai, toʻo lele atu pē he tafaʻaki ko eni ʻe Maile, foki ki loto, Maile. ʻAlu atu ki he tēkolo, ʻuluaki tēkolo, tēkolo ua toki tuku hifo ai. Seluini, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Ulu atu mo Sasa. ʻOsi ʻi ai mo e kau fetongitongi ʻa Fasi Moʻofanga. Seluini, tuku atu ki loto. Hangatonu ki ai pea mo ʻIteni. Popi mai pulu ki mui maʻu atu ʻe Navutu. ʻAkahi ki he tafaʻaki ko tō teka, takai kia Semisi. Tapaʻi laine hake pē Semisi he tafaʻaki ko ē ki kō. Aʻu atu ki ai leʻo kolo ko ia ʻa Fasi Moʻofanga. Sitaleki, tuku ʻo puke ai. Mita 10 ena ʻa Hihifo, tuku mai ki tuʻa kia Ponove. Toe fakalaka mai meia Ponove ki tuʻa, ʻoku ʻalu atu ai ʻa Vaha. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Ponove. Tolongi lōloa, ʻo meimei faʻo ʻa paasi ka ʻoku ʻi ai ʻa e paasi muʻa. Paasi muʻa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni e vaʻinga. ʻOku ʻi ai kiʻi taʻofi e vaʻinga. ʻA ia kiate au ko Sione Toki. ʻOku tangutu ai pē ia he ʻi loto malaʻe. Hili e foʻi taliʻi ko eni ʻene vaʻinga ko eni toki ʻosi. Fakatokangaʻi ko Hihifo. Ko e ʻunu atu ai ʻa Nehoa. Nehoa ena ʻoku ki loto, fakahoko tau. ʻA ia ko ʻena fetongi pē ena mo Manumanu, Tēvita Manumanu. ʻA ia ʻoku meimei lava atu ki loto. Mau toe pē mata tolu ʻe taha ʻi tuʻa ʻa Hihifo. Pea lava atu e Sea ʻImipeki ki loto. Ka ko e vaʻinga ko e sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga ʻi he mita ʻe 10 ʻo Hihifo. ʻI mei loto mālie, hangatonu pē ki loto kolo. Kiʻi feʻunuʻaki e tautuʻa ko ē ʻa Fasi Maʻufanga. ʻUnu mai ʻa Uasi ia ki loto, Pauli ki loto. Tauteaʻi ai ʻa Hihifo ko ʻenau mātuʻaki teke ʻaupito pē nautolu, falala ʻaupito pē ia he fōueti ko ē ʻa Hihifo, ʻa Fasi Maʻufanga. Tauteaʻi ko eni mita ʻe 10. ʻOsi toe fili pē ʻa Fasi Maʻufanga ia ke ʻaka fakahū. Toe fili pē ʻa Fasi Maʻufanga ke ʻaka fakahū, kei tuʻu faingamālie ʻaupito e kai ia. Tuʻu faingamālie ʻaupito e kai ia. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. 10 ki he 3. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Faingamālie ʻaka ʻa Fasi Maʻufanga. Hangē ko e kiʻi fetongi ʻaka. ʻI ʻunu mai ʻa Sione Toki ʻo ʻaka. ʻAka hema. ʻOsi maaka e taimi ni e kolo, manga atu ʻa Kahi. Maʻu pē lalahi ka ʻikai ke maʻu he hangatonu. Kei tuʻu maʻu e pē kai. 10 ʻa Hihifo, 3 ʻa Fasi Maʻufanga, ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOku ʻi ai ko e fika 19 ena ʻoku ʻalu atu. Sione Lavaka, fetongi hangatonu pē ia pea mo Manu Hausia. Fetongi ʻe taha he taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga. Laine mita 22 Hihifo. Tolopu māʻolunga mai ʻe Semisi. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he mita 22 ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Hapo mai mei ai ʻe Sitaleki. Foki mai ʻo toe ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. Tafaʻaki kapakau, tō mafua ki ʻolunga, nau puna ki ai. Tepiʻi foki ki he tafaʻaki ko Fasi Maʻufanga, takai atu kia Polo. Offload hifo ki lalo. ʻUnu atu ai ʻa Sitaleki ai pē. Leʻo kolo ʻa Fasi Maʻufanga, tuku ai ki lalo. Tuku atu ʻe Seluini ki loto. Hangatonu atu he taimi ni pea mo Sione Lavaka. Tuku ai ki lalo. Seluini. ʻAlu atu. Foki mai mo Seno. Kei Fasi Maʻufanga pē he mita 10 eni ʻo Hihifo. Seluini, nounou mai. Hangatonu atu ia pea mo Talo. Seluini. Popi hake. ʻAi e foʻi tolopu ai ʻa Navutu. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻO hū! Mālie. Foʻi tolopu ʻa Navutu ʻo hū. Toe tānaki e foʻi tolu ia ʻa Fasi Maʻufanga. Nau ʻunu hake ai ʻo 6. 6 ki he 10. Manatuʻi ko e ngaahi takai fainolo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e māhanga. Pau pē ke veteki ia ke ʻikai ʻoku tuʻutuʻuni ʻaki pē ha lao pē ia kuo ʻosi fokotuʻutuʻu he kōmiti, hangē ko e lau poini. Ka ko e tuʻu e kai, 10 ʻa Hihifo, 6 ʻa Fasi Maʻufanga he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Semisi Maʻasi, tolopu māʻolunga lōloa mai, haʻu. Nau puna ki ai, ʻalu hifo e pulu he tafaʻaki ko ē Fasi Maʻufanga pea ʻosi ʻunu atu pē ki ai ʻa Sitani, toʻo pē pulu ka kuo tēkoloʻi mai ki tuʻa. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku lipooti mei he fakamaau tokoni he tafaʻaki ko eni. ʻO, ngalingali ko e taʻo māʻolunga e tali, ē? Ko ia, tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga ia, ko e tali māʻolunga. Mākaʻi mai pē ʻe Semisi, tukuʻi mai ki he laine ʻauti. ʻUnu atu ʻa Hihifo, ke nau laine ʻauti, mita ʻe 15. Mita ʻe 15, tuliki fuka eni Saʻanitelu eni tau talanoa ki ai. Vakalahi. Toʻo lelei pē ia ʻe Tuate. Mapelo atu ki he fōueti ko ia ʻa Hihifo. ʻAlu atu. ʻAlu atu ki he mita ʻe 5. Holoki hifo ai ki lalo. Kei hihifo pē. ʻAlu pē, pick up atu pē fōueti. ʻOku ʻi ai mo e tautea ia ʻa Hihifo. Ka ʻoku kei Hihifo pē. Fakafoki mai ki mui, tuku he tau tuaʻā. ʻAlu atu, ʻalu atu. Pea mo Seli, tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, ʻalu atu mo Vakalahi. Kei tuʻu pē tautea. Mita ʻe 5 ena ʻoku fai e ʻohokai ko ena ʻa Hihifo. Nounouʻi mai kae homo e pulu. Toe homo pē pulu ʻo knock on. Kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Ngali ʻoku fili ʻa Hihifo ke nau sikalamu. Fili ai pē ʻa Hihifo ke nau sikalamu ʻi he tautea ko eni. Mita ʻe 5 ki he laini tataʻo Fasi Maʻufanga. Mita ʻe 5, sikalamu ʻa Hihifo. Sofilisi. Hulu ʻa Sofilisi, ʻosi hū he taimi ni ʻa e ongo fōueti. Lī ki loto, takai mai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē ia e sikalamu ʻa Hihifo. ʻOsi ʻi ai mo e tautea. Sofilisi, ʻalu ki loto, Semisi Maʻasi, kiʻi nounouʻi hake ki ʻolunga. Nehoa. Taliʻi ai tuku ki lalo. Toe tekelele mai ki mui. Ka ʻoku kei Hihifo pē. Kei Hihifo pē. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tuku ki lalo, fakasio mai. Sofilisi he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu kei fute atu pē ai. ʻA e fōueti ʻa Hihifo he taimi ni. Kei ʻalu fakafōueti atu pē ʻa Hihifo. ʻOsi ʻi ai pē mo ʻenau tautea, ko e laini tataʻo ena. ʻOku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, mita ʻe 5, tuku ai ki lalo kae tautea. Toe ʻi ai mo e kaati. Tautea ia Fasi Maʻufanga. Tautea ʻo e ʻave pē mo e kaati. Ko e toki hū atu pē. Toe tangutangutu mai pē ki tuʻa. ʻAi ke hoko atu e vaʻinga, toko 14 pē he taimi ni ʻa Fasi Maʻufanga. Koeʻuhi ko Sione Lavaka eni kuo toe hū mai ki tuʻa, sin bin mai ki tuʻa. Ka ko e sikalamu ai pē he mita ʻe 5. Veʻe ofi ʻaupito ki he loto kolo mei he tafaʻaki malaʻe ko eni ʻa e grandstand ni. Kei pulu ai pē ia ʻa Hake ai. Sofilisi. Teke mālohi ki loto. ʻAlu, ʻalu, Sofilisi kamata toʻo pulu ka kuo knock back. Toʻo mai ia he taimi ni ʻe Fasi Maʻufanga. Toʻo mai ia ʻe Fiaʻiki, tuku ai ki lalo. Mapelu mai ki ai, Seluini, hangatonu ki mui kia Navutu. Hano pamuʻi māʻolunga mai Navutu ki mui, ʻikai ke ʻauti ia. Hangatonu mai ia kia Manase Ponove. Manase ki mui ki heʻene leʻo kolo kia ʻEukaliti. Toe popiʻi mai ʻEukaliti ki mui. ʻAlu he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu aʻu ki he kapakau ki tuʻa. Kae paasi muʻa e foʻi paasi ia. Ko ia, toe foki mai ki he sikalamu e knock on. Kātaki he paasi muʻa. Paasi kia Nehoa. ʻA ia ʻe hoko atu e vaʻinga ʻi he sikalamu. Hoko atu e vaʻinga he sikalamu. ʻA ia ko e sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga ʻi honau mita ʻe 22. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga honau mita ʻe 22. Pulu ʻa Seluini. Toʻo Seluini, tuku mai ki tuʻa. Navutu. ʻAkahi māʻolunga ki ʻolunga. ʻAlifo, knock on mai ki Fasi Maʻufanga. ʻOsi ai mo e offside ai. Knock on mai ka ʻoku vaʻinga offside. Tepiʻi vave atu pē ia ʻe Sitaleki. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, Sone Toki eni. Maʻu he tēkolo, popiʻi mai ki he tafaʻaki ko eni kia Maile. Filo atu ki loto, mono mai kia Seluini e tuliki ko eni. Seluini. Veʻe laine ʻauti ena, ka kuo toe tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga ia, ko e puke pulu he tēkolo. Toe tauteaʻi ʻa Fasi Maʻufanga ko e puke pulu he tēkolo. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Semisi Maʻasi. Pulu ia ʻa Hihifo. Tuku lelei pē ia ʻe Tuate. ʻAlu atu. Popi mai ki he kapakau he tafaʻaki ko eni, kuo ʻosi tuʻu atu ai ʻa Sofilisi ai. Ke toe mono hifo pē ki mui. Foki ki he ʻuluaki knock on. ʻUluaki knock on ʻa Fasi Maʻufanga, pulu ʻa Hihifo, pulu ʻa Sofilisi. ʻI ai e fetongi ʻa Fasi Maʻufanga. Ko Sione ʻAlofaki pē ena, ʻoku toe hū atu ko ena. Toe ʻalu atu pē ʻa Sione ʻAlofaki ia ʻo fetongi mai pea mo Maile, ki Ko ia. Hangē te u ʻalu ki water break. ʻE tuʻu ko ē he taimi ni. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. Fakamālō atu ki he CEO ʻo e MIA mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Fakamālō atu ai pē foki ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Tove. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō atu ai pē foki heʻetau kōmiti tunameni e Ipu ʻa Lavengamālie. ʻI he talēkita kia Tuʻivaitā Ueleni. Pehē foki kia Makataliuku, George Maiakafa mo e kau kōmiti, mālō e fengāueʻaki. Sikalamu ʻa Hihifo ʻi he vahaʻa laine 10 mo e 22 ʻo Fasi Maʻufanga. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni he grandstand. Ka ko e pulu ia ʻa Sofilisi. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Tuku ʻe Sofilisi ki tuʻa kia Semisi Maʻasi. ʻUnu mai kia Nehoa. Popiʻi hifo ki lalo kia Hakeai ai pē. ʻAlu atu kia ʻEtuate. Hihifo pē ena ʻoku ʻi ai e pulu he mita 10 ʻo Fasi Maʻufanga. Fakamaʻu ai e molo. Kae tuku pē ki lalo. Sofilisi, nounouʻi atu pē, ʻalu pē. Kei Hihifo. ʻI ai e kiʻi knock on ai. ʻI ai e kiʻi knock on ai ʻa Seli. Kiʻi knock on ai. ʻA Hihifo. Toe sikalamu mai ʻa Fasi Maʻufanga ia. ʻI honau loto mita ʻe 22 pē ena. Seluini, lī ki loto. Takai ki tuʻa e sikalamu. Tuku mai e tafaʻaki ko eni kia Navutu. ʻAkahi māʻolunga Navutu heni. Haʻu ʻosi ʻunu mai ki ai ʻa Manase. Ponove. Foki mai ia mo e pulu mei heʻene 10. Kiʻi tamiloi ki loto ka kuo ʻosi tali lelei he tēkola ʻa Sitaleki. Feinga ʻa Tāpea Fasi Maʻufanga, ʻikai. ʻUnu mai ki ai ʻa Sofilisi. Nounou ʻi ki mui kia Sēmisi. Popi e pulu ki ʻolunga. Knock on ia Fasi Maʻufanga. Takai atu pea mo Sofilisi. ʻAlu hifo ki lalo. Kei hihifo he taimi ni ʻoku nau ʻalu mo e pulu he tafaʻaki ko. ʻAlu atu. ʻAlu pē ʻo aʻu ki tuʻa. Kia Vakalahi he tafaʻaki ki ko. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Mono mai kia Vaha. Foueti ena Hihifo ena ʻoku nau ʻunu atu he taimi ni he loto mita 22. ʻAlu ki he tafaʻaki blindside ki ko. Kiʻi tamiloi pē ʻa ʻIloa kae toe foki mai ki loto. Hihifo. Tuku mai ki tuʻa ʻe Sofilisi. Haʻu. Punou atu ki ai pea mo Vaha. Tali ia ʻe tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻEtuate. Feinga ke takai ki tuʻa ka kuo maʻu he tēkolo. Faingamālie pē ʻa Hihifo. Toki knock on ē. Tuku mai ki tuʻa, vave ʻaupito. Tuʻu he tafaʻaki tuʻa ʻa Sione Toki. Taliʻi mai pē ʻo haʻu ʻauti mai ki tuʻa. Kae foki ki loto ki he ʻuluaki knock on. ʻOsi mai mo e sin bin ko ia ʻo Sione Lavaka. Ko eni ʻoku foki mai ki loto. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Tau fakanofonofo lelei pē heni. Kuata hono tolu. ʻOku tau ʻunuʻunu atu ai pē ke tau fakaofiofi atu he kuata hono fā. ʻOsi kamata māpunipuni mai ʻa e grandstand ia he taimi ni. Ko e kapau ʻoku ke kei faingamālie, Teufaiva eni ʻoku kei ʻatā pē. Faingamālie. ʻI ai mo e fetongi ʻa Hihifo ʻe taha. Ko e toki ʻalu atu ena ʻe fakaʻosi ena. Ko e fika 18 ena ko Mesuilame. ʻAlu atu ia fetongi hangatonu pē ia he foueti. Fetongi mai pea mo Vakalahi. ʻAi ke hoko atu e vaʻinga, pulu ʻa Fasi-Maʻufanga. Lī ki loto ʻe Seluini. Popi mai pulu ka kuo tauteaʻi ai pē ʻa Fasi-Maʻufanga ia ko e toe ala mai ia ke heu e pulu. Teʻeki ai ke ʻosi e sikalamu ia. Tautea ko eni loto he mita 22. Vahe lau ʻa Hihifo. Tepi pē, tepi pē, Mesake. ʻAlu atu hangatonu mo Mesake, tui atu e tēkolo, tuku ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Sofilisi. Popi mai ki lalo. Nounou ʻi Hihifo, ʻalu atu he tafaʻaki ko. ʻI ai pē kau lele pulu ko ia ʻa Hihifo ai. Ne hoa ena hū atu mo ia, taliʻi ai tuku ki lalo. Popiʻi mai ki mui. ʻAlu atu pē ko e laini tataʻo pē ena. Laini tataʻo pē ena ʻoku holoki hifo ai. Sofilisi, nounou ʻi mai. ʻAlu atu, tuku hifo. Laini tataʻo pē ena, Sake. Toe kiʻi tekelele ki loto. ʻAsi mai tafaʻaki ko eni. Loto kolo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko ena he taimi ni. Popi mai ki ʻolunga ki he tafaʻaki ko eni. Kalo atu ki loto. ʻIkai. ʻO. ʻAsi mai pulu ki tuʻa. Naʻe knock on ʻa e foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Tau ʻunuʻunu atu tautolu he hifohifo atu ai pehē ki he tātāʻi e taimi. Tepiʻi pē ia, ʻalu atu. ʻAlu atu, laini tataʻo ena, laini tataʻo ena, holoki hifo. Hihifo ena he laini tataʻo ko ia Fasi-Maʻufanga. Popiʻi ki tuʻa. ʻAlu aʻu ki he kapakau ki he tafaʻaki ko. Toto ʻakai pē he laini tataʻo. ʻO tataʻo ʻEukaliti. Tēvita ʻEukaliti. Tataʻo ai ʻa Hihifo. ʻO e ʻunu hake ʻa Hihifo ia ʻo 15. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAlu hake ʻo 15 ki he 6. 15 ki he 6. Tātaaʻi pē mo e taimi. Ne tuʻu ko eni. Toe ʻa e ʻaka meia Semisi. ʻAka he ʻo hū. Mālie e foʻi ʻaka ko ia. ʻAlu hake pē kai ʻo 17 ki he 6. ʻAka lelei ʻaupito ia Semisi. ʻAkahi mei he tapaʻi laine ʻo hū. ʻAlu hake pē kai ʻo 17 ki he 6. Foki mai ki he laine hāfuei e tolopu kick off mei ai. Tolopu vave pē ʻa Navutu ia he tafaʻaki ko. ʻUnu atu pē ki ai Semisi Maʻasi pē naʻa ku ʻi ai. ʻIkai ke ne ʻaka ka ne leleʻi hake he tafaʻaki ko. Takai ki tuʻa, monoʻi ki heʻene kapakau ki ko ʻoku ʻi ai ʻa Līvai. Ka ʻoku knock on ai. Knock on ai ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku mai ki tuʻa, Seluini, Navutu. Popiʻi mai ki he tuʻa e kapakau ko eni. Popi hake ki ʻolunga, aʻu atu ki ai. Pea mo Fasi Maʻufanga he taimi ni. Tuku, ka kuo pehē ʻe fakamaau. Paasi muʻa. Mei ai pē faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga. Ka naʻe paasi muʻa. Ko ia toe mole e faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga. Kiʻi ʻunu mai Ponove ki muʻa ʻo fesi, kae ʻunu ʻa Semisi Maʻasi ʻo senitā. ʻE tautuaʻa ko ena ʻa Hihifo. ʻAi holomui atu ʻa Nehoa ʻo Tuʻuleʻokolo mai. ʻAi ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ʻe kiʻi feʻunuʻaki pē he tautuaʻa ko ia ʻa Hihifo. Ka ko e sikalamu ai pē ʻa Hihifo, Sofilisi. Liepulu, takai ki tuʻa sikalamu, tuku ki tuʻa kia Manase. Fakalaka ai ki tuʻa, kia Semisi, ʻano ʻakahi mai Semisi ki mui, ki he tautuaʻa ko eni ʻa Fasi Maʻufanga. Holomui, holomui, holomui ki ai he taimi ni ʻa ʻIlaisa, kae ʻalu pē pulu ia ʻauti ki tuʻa. Ko ia ʻe foki mai ia ki he feituʻu ko ena ʻe fai ai e ʻaka. Foki mai ki he feituʻu ko ena ʻe fai ai e ʻaka. ʻE sikalamu ai. Ko ia ʻe toe kiʻi faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga. ʻE kiʻi faingamālie ʻa Fasi Maʻufanga, te nau ʻunu atu ʻo toe sikalamu. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. 17 ki he 6. Tuʻu e kai kei taki ʻa Hihifo ko e 17. Lī ki loto Seluini. Takai ki he tafaʻaki ʻo toe homo e pulu mo hono nima. Knock on. Pick up atu ai pē ia ʻe fika 7 ko ena ʻa Hihifo ʻe Viliami Lui. Monoʻi hifo ki lalo kia ʻEukaliti. ʻEukaliti. Popiʻi mai ai pē ki he tafaʻaki ko eni kia Seli. Toe kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Seli ki loto. Vave aʻu ki ai ʻa Sitaleki ia ʻo 25. Mahalo ʻe totonu pē ke leleʻi. ʻE Seli, ka ʻoua te ne toe kiʻi ʻaka. Kae kehe, ka kuo toe kiʻi mānava lelei mai ʻa Fasi Maʻufanga. Mei honau lalo kolo ʻe tolopu kick off mei ai. Kae kehe, tukuʻi mai. Hangatonu ʻa Tate pē taimi ni mo Nehoa. Nehoa. Tuku hifo ai he mita 22. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Hihifo. Tuku mai ki mui kia Manase. ʻA e foʻi tolopu ʻa Manase. ʻAlu atu, ʻikai ke hū e tolopu, kae foki mai ki he tautea. ʻIkai ke hū e tolopu, foki mai ki he tautea. ʻA ia ko e tautea ia ʻa Hihifo, ka ko e tali tōmui, ē? Kae kehe, pulu ʻa Hihifo ʻi he tautea ko eni. Ngali fili ai pē ʻa Hihifo ke nau ʻaka fakahū ai pē. ʻOsi e taimi, ʻio, tukuʻi pē ki tuʻa. Tukuʻi pē ki tuʻa ka nau line out ai. Toe ʻunu atu ʻa Hihifo. Te nau line out ʻi loto. Hangē ko e mita 15. Te nau line out he mita 15. Ko e tau hoko. Ko e Spartan ʻa Haʻateiho, mo e ʻIkale ʻa Kolomotuʻa. Ko e tau hoko ia. Fetongi ʻa Fasi Maʻufanga ʻe ua. ʻAlu hifo e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo, ʻi ai e knock on ia ʻa Hihifo, toʻo mai ai ʻe Fasi Maʻufanga, ʻunu mai mo Polo. Tuku hifo ki lalo, toe pick up mai pē ia ai ʻe Fasi Maʻufanga, haʻu pea mo ʻIlaisa. Tuku hifo ki lalo, veʻe laine halfway ena. Tautea ia ʻa Hihifo kae tukuange tēkolo. Toe piʻi vave mai pē ia ai ʻe Seluini. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Sione Toki. ʻAlu atu. Tuku hifo he tēkolo ki lalo. Seluini. Nounouʻi atu pē kia Lavaka. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Seluini, ki tuʻa. Hangatonu atu ai pea mo Taani. Kei Fasi Maʻufanga pē, Seluini. Nounouʻi mai. Kau fōueti ena ʻoku nau ʻi ai pē. Haʻu ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Feʻeiki kae paasi mai kia Sione Toki kae homo e pulu ia. ʻAsi mai he tafaʻaki ko eni. Pea mo Hihifo, tuku ai ki lalo. ʻAlu atu ki kō. Tauteaʻi ai, tauteaʻi ai ʻa Fasi Maʻufanga, tauteaʻi ʻa Fasi Maʻufanga. Tautea ko eni mita ʻe, ʻikai ke taha taimi ia, ko e tuku mai pē ki tuʻa. Ko ʻene lava ia. Lava ia e ʻuluaki kuata fainolo. Kuo ikuna ia ʻe Hihifo, ʻaki e kai ko e 17 ki he 6. Tau ʻunuʻunu atu pē ke tau talitali ki he kuata fainolo hono ua, ko Haʻateiho mo Kolomotuʻa. Ko e ngaahi kuata fainolo ʻoku nau ʻunuʻunu mai ke tau fononga mo ia ʻi he ngaahi kuata fainolo ko eni, feʻauhi ko eni ipu ʻa Lavengamālie. ʻA ia ko e kuata fainolo hono ua ia ko Haʻateiho pea mo Kolomotuʻa. Kuata fainolo tolu ko Haʻapai pea mo Ngeleʻia. Pea ko e kuata fainolo fakaʻosi ko Mālisi pea mo Toloa. ʻA ia ko ʻenau kuata fainolo ia ʻoku tau kei tatali ki ai, ke tau hanga ki ai. Tau toki foki mai ki he kuata fainolo ua. Talamonū ki he kapiteni ko ia Kolomotuʻa ʻIkale, pea ki he Spartan ʻa Teuʻo. Ngaahi folofola kuo mou tuku mai ʻo hoko ko e fakalotolahi. Ngaahi pole ʻo loto malaʻe, ʻe lava. Tau ʻunuʻunu tautolu ia ai he taimi ni ki he kuata fainolo hono ua. ʻUnu tautolu ki he kuata fainolo hono ua he taimi ni. ʻAi te tau toki lave atu ai pē ki he timi lolotonga ko ia ʻa ʻetau fononga atu ai pē ki he kuata fainolo hono ua ko eni. Ko e ongo timi ko eni ko e ongo timi ʻikai ke sola ia. Ko e timi eni naʻa na fainolo ko ē ʻi he feʻauhi fakakalapu ʻa Tongatapu naʻa tau toki siʻi tuʻa mei ai. ʻA ia naʻe ikuna ia ʻe Haʻateiho. Ko eni, naʻa toe fetaulaki ko eni ʻi he kuata fainolo ia ʻo e feʻauhi ko ia Lavengamālie. Tolopu kick off mei he halfway ʻe Haʻateiho, Haʻateiho mei he tafaʻaki ko ē ki tahi. Kolomotuʻa mei he tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻi he mita 10 ko ia Kolomotuʻa he tafaʻaki fakatonga. Toʻo mai ai ʻe Taulesi. Tuku mai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Haʻateiho ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻI he mita 10 ko ia Kolomotuʻa. Toe ʻalu fakafoki ki mui. Tuku mai he taimi ni ko Leni Taufateau. Popiʻi mai ki heʻene kapakau ko eni ka kuo ʻauti e vaʻe ia ʻo ʻEpeli. Ko e Fisi eni ʻe taha. ʻAnenai, naʻa tau fanongo ki he timi ko ē ʻa Fasi Maʻufanga, ʻi ai e kau Fisi ai. ʻOku tui fie holo pē nautolu he ngaahi timi pē. Line out ia ʻa Sefo Sakalia. Line out ia Sefo Sakalia maʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu pē kia Vutulongo, tuku hifo ki lalo. ʻUnu mai kia ʻOfa Tapueluelu. Kei Raymond. Tukuʻi ʻe Raymond ki mui kia Tili. Pamuʻi māʻolunga ʻe Tili ki loto, ʻi he mita 22 ko ia Haʻateiho, hapo lelei mai pē ia ai ʻe Lemisio. ʻE foki mai ʻo ʻakahi māʻolunga mai. Haʻu, haʻu he tafaʻaki ko eni ko Raymond ena ʻoku talitali atu ai. Takai maʻu Raymond e tafaʻaki line out ko eni ʻo toe popiʻi ki loto ʻene ʻaka. Tō e pulu mafua, na ʻunu atu ki ai, toe ʻalu atu pē ʻa Raymond ʻo ʻakahi pē ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻUnu atu ʻa Lemisio ia tolongi vave ki loto. Leni. Leni ki heʻene kapakau ko ē ki kō. Feinga ke takai hake ai ki pea mo Nasinu. Tuku ki lalo, touchdown ai. Haʻate Iho he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga honau mita ʻe 10. Tuku ki mui kia Lemisio, ʻakahi mai Lemisio he tafaʻaki ko eni ʻosi talitali atu mei ai ʻa Tili. Tili foki mai ai pē he tafaʻaki ko eni, ʻa ʻene kiʻi popi, ʻaka fakatō, charge. ʻOni kotoa ai pē, hapoʻi e sefo. Toe knock on ia mei ai. Takai mai he tafaʻaki ko eni, ʻa hono kiʻi ʻakahi ki loto ʻe Peli. Kolomotuʻa ena ʻoku maʻu e pulu he taimi ni. Vailala. Foki mai mo e pulu. Popi mai ki mui kae ke maʻu lelei ha taha. ʻAsi he taimi ni pea mo ʻEpeli. Kapakau. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni ʻo paasi mai ki ai. Ka kuo ʻosi ʻi ai ʻa Tili ia. Ka kuo tauteaʻi ai pē ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa ai. Ko e Toi. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa ko e Toi. ʻA ia ko e tautea ko eni mita 22. Tautea ko eni mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Mei loto mālie ko ia ʻo e mita 22. ʻA ia te nau line out ai. ʻI taʻofi e vaʻinga ai, ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku kei tokoto ʻi loto malaʻe. Ka ko e vaʻinga ʻe hoko atu he tautea. Ka ʻoku kiʻi taʻofi fakataimi ʻa e vaʻinga. Ngali faingamālie pē ke hoko atu. ʻA ia ka tau ko Vailala, kei tokoto ko ē. Ko e fiemaʻu ia ke fetongi. ʻA ia ʻe kiʻi hū fakataimi atu ai ʻa Lepone. ʻE kiʻi hū fakataimi atu ʻa Lepone ai. Ko ia ko e fetongi ai pē ia ʻe taha e timi ko eni ʻa Kolomotuʻa, ʻo Jordan Vailala. ʻOku kiʻi lavea kovi hono vaʻe ʻona ia. ʻA ia ʻe fetongi ia. ʻE fetongi ia ki tuʻa, ko Lepone ki valu ena ʻoku hū ki loto. ʻA ia ʻe pau pē ʻe toe ʻi ai e feʻunuʻaki ai pē ia ʻa e tautuaʻā ko ē ʻa Kolomotuʻa ia. Ka ko Haʻateiho eni ʻoku nau line out atu ai pē ʻi he mita ʻe 10. ʻAlu atu e molo. Ka kuo pehē fakamaau ʻo naʻe kiʻi knock on ia ʻa Haʻateiho. Toe mole hanau faingamālie ai. Toe mole hanau faingamālie ai. Lī ki loto, ʻalu, ʻalu, ʻunu atu, ʻunu atu. Tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho. Tautea ko eni ʻi loto pē mita 22. Mākaʻi mai pē ia ʻe Lamipeti. Tukuʻi mai ʻe māʻolunga mai ki he tafaʻaki line out ko eni. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. Tukuʻi hifo pē ia ʻe ʻUtulongo. ʻAlu atu pē mo ʻOfa. Popiʻi hake ʻOfa ki loto ki heʻene fika valu. ʻIa Hufekina. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe toʻo atu pē ʻUtulongo. ʻAlu atu hangatonu pē he tēkolo. Mita 10 ena ʻa Haʻateiho ko e vaʻinga he taimi ni. Tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho. ʻIkai ke tukuange tēkolo. ʻIo, fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ia ke nau ʻaka tautea. ʻUnu atu ki ai ʻa Lamipeti. Ke ne fai ha feinga ki he kolo. Lamipeti, ʻosi fotu e pulu. Mākaʻi pē kolo. ʻAlu atu. Tukuʻi māʻolunga atu, ʻalu atu. ʻI afe ki he tafaʻaki mataʻu. Ko e kei tuʻu pē kai ko e tauʻaki noa. Kei tuʻu pē kai ko e tauʻaki noa. Foki mai ki he 22. ʻE tolopu 22 mei ai ʻa Haʻateiho. ʻUnu mai ki ai ʻa Lemisio. Haʻu. Tili ena ʻoku talitali lelei pē mei he mita 10. ʻAkahi fakafoki. Toe ʻunu mai pē ʻa Lemisio ki ai. Pasi ki kō. Leni. Hū mai ki loto. Popiʻi ki heʻene kapakau ki tuʻa ki kō. ʻAlu hake. ʻI fute hake pē ai he tafaʻaki ko ia. Ko ena ko Vailala ena, aʻu ki ai, aʻu ki ai Seti. Toe ʻunu atu pē Haʻateiho, toʻo e pulu mei he lē. ʻIkai ke maʻu lelei. Toe aʻu ai pē ʻa Haʻateiho tataʻo. ʻUluaki tataʻo ai pē ia. Fakahoko ia ʻe Haʻateiho ki hamumu ʻa Kolomotuʻa. Ki hamumu ʻa Kolomotuʻa ai. Kae ʻunu atu ai pē Haʻateiho. ʻO ʻuluaki tataʻo ai pē ia. Tuʻu e kai ko e nima, nima teʻeki ke lau e ʻaka. nima teʻeki ke lau e ʻaka. Faingamālie ena ko ʻi he ʻaka. Naʻe tau ko Tiuni. Tiuni ʻIloa pē ʻoku ne fai ʻaka. ʻAkahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻuluaki kai pē ia. Ko e 5 ki he 0. 5 Haʻateiho, 0 Kolomotuʻa. Kamata pē ʻene vaʻinga he konga ʻuluaki pē. Talupu māʻolunga mai, Lampeti. Tuku hifo ai pē ia ai ʻe Haʻateiho. Honau mita 22. Tuku ki mui kia Lemisio. Pamuʻi māʻolunga mai Lemisio. Haʻu tapaʻi laine pē. Hapo lele atu pē Tili teʻeki ke ʻauti. Paasi ki loto kia Hufekina. Hufekina ai pē ki loto kia Seti. Taliʻi atu ki lalo. Kiʻi tuʻu hafe ʻa Tili ka kuo touchdown ia. Lea knock on ia Haʻateiho. Kapakau e tafaʻaki ki kō, ko Nāsinu Halasili ʻa Haʻateiho. Kapakau e tafaʻaki ko eni ko ʻEpeli Paleina Tumba. Kapakau ko ē ʻa Kolomotuʻa, mei he tafaʻaki ki kō, ʻoku ʻi ai ʻa Jordan Vailala. Kapakau e tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Luckman ʻAtoa. Ni kuo ʻosi fetongi ʻa Justin ia ki tuʻa. ʻE kuo ʻosi loto ʻa Lepone Kivalu ia ko e fetongi ia he tautoʻa ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi ʻa Haʻateiho, ko e holo e kau matatolu ia. Toe tāupe kinautolu ia he sikalamu. ʻUnu atu ki ai ʻa Lampeti. Paka ʻe taipe ai ki he laine ʻauti fakahahake. Tukuʻi atu ki tuʻa, ʻauti atu ki he halfway. ʻAuti atu ki he halfway. ʻA e ʻunu atu ʻa Kolomotuʻa ke nau laine ʻauti ai. Sefo. Tukuʻi lelei pē ia ʻe Mātani Kutulongo. Fakamaʻu ai e molo ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ka nau teke. Teke. Haʻu, haʻu e molo ʻa Kolomotuʻa. Haʻu mai ʻo ʻosi ʻi ai mo ʻenau tautea. Mapaki mai pē mo Sefo. Toe pakiʻi mai ia ʻe ʻOfa. Tuku ai ki lalo. Tuku mai Ray. Haʻu kia Tili. ʻO, homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Lampeti. Kae foki ki he tautea. Foki ki he tautea. ʻAi kiʻi taʻofi ʻa e taimi. Ko e tokotaha timi ʻa Kolomotuʻa, ʻoku tokoto ai pē ʻi loto malaʻe. Kei fakamālō ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē foki ki he CEO ʻo e MIA, mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga. Mālō e poupou ki he talēniti ʻetau fānau, mo hono fakamafola. Fakamālō ai pē foki ki he CEO pea mo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, ʻia ʻIlaivaha Tovehi. Mālō, mālō e poupou mo e tokoni. Fakamālō ai pē foki ki heʻetau kōmiti tunameni ʻa e ipu ko ia Lavengamālie. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Tukuʻi atu ai pē ia ʻe Lampeti ki tuʻa. ʻUnu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau line out ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Haʻateiho. Tafaʻaki line out fakahahake ia. ʻIkai ke fakatokangaʻi he Kolomotuʻa ko ʻenau haafe eni ʻoku lolotonga fai e tokanga ki ai e mētiki heni. Ke kiʻi taʻofi mai taimi ai. Hangē ko ʻene tau fanongo ki ai, ko e ongo timi eni naʻa fainolo ʻi he tunameni ko ia Tongatapu, vāhenga Tongatapu. Ngalingali ʻe kiʻi ʻunu fakataimi atu ai ki loto ʻa Uili Helu. Haafe pē ki he haafe. ʻUnu atu ʻa Uili. Ngalingali ʻe kiʻi palat pini mai pē ʻa Raymond ki tuʻa. Ko hono nima. Ka ʻi he taimi tatau ko ena ko Uili ena ʻunu ki loto. Teke maʻu lelei Mātani, tō pulu mafua mai, toʻo mai ai he kau fōueti ko ena ʻa e Spar eni, ʻApolosi tuku mai ki lalo. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ki he tautoʻa, Leni, fakatokolahi mai ki ai mo Lemisio. ʻAi kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Lemisio ki loto. Seti ena ʻunu mai ki ai. Maʻu fakataha pē ʻakahi charge, ʻoni e pulu. Toe knock on ia ʻa Seilame. Toe knock on ia Seilame ai. Toe mole foʻi faingamālie ʻo Haʻateiho. Mālie ʻaupito e tautuaʻa ia Haʻateiho. Homa ʻa ʻenau tuli pulu. Ela 23246. Ela 23246. Pehē ki he Ngalingali faingamālie pē ʻa Raymond toe foki pē ki loto. 44. Ela 25144. Kole mai mei he kau security. Raymond Moala. Haafe ia mo e kapiteni ʻa Kolomotuʻa ki he ʻaho ni. Foki atu pē ʻa Raymond ki heʻene sikalamu. Ela 23246, ela 25144. Kole atu tokoni mai, kole ki he kau security. Mita 22 ena Kolomotuʻa pē. Lī ki loto ʻe Raymond, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Vilo, vilo, vilo sikalamu ko e tautea ia ʻa Kolomotuʻa, ko hono vilohi ʻe Haʻateiho ia ʻa e sikalamu. Tautea ia ʻa Haʻateiho. Tautea ko eni mita ʻe 22 pē ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Lambert Havea. ʻAuti mai ki he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway pē ko ena Kolomotuʻa pē. Sefo. Toʻo lelei pē Vutulongo. Raymond. ʻAlu atu kia ʻOfa. Tuku ai ki lalo. ʻUnu atu kia Raymond. Nounou ʻi hake ai pē ai kia Lambert. Kei Kolomotuʻa pē. Popi hake pulu ki ʻolunga Sefo. Sakalia. Nau ʻalu hake taimi ni ki he tafaʻaki halfway ki he mita 10 ko ia ʻo Haʻateiho he taimi ni. Kolomotuʻa ena ʻoku ʻi ai. Raymond, ʻalu atu pē ki he tafaʻaki ko ē kia Tili. Tami pē ʻa Tili ka ne toe monoʻi pē ka hufekina. Kolomotuʻa ʻi he mita 22 ʻo Haʻateiho. Pick up atu pē ia he fōueti ko ē ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai mo ʻenau tautea. Foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. ʻUnu atu kia Lampeti. ʻAkahi atu e pulu ki ʻolunga. ʻAlu atu ʻaka ʻauti, ē. ʻAlu atu pē ʻo ʻauti atu ki loto. Pē mita 5 pē. ʻI loto he mita 10. Ki he laini tataʻo. Sefo. Tukuʻi lelei pē ia ʻe Mātani. ʻUnu atu e molo ka Kolomotuʻa. Molo Kolomotuʻa. Holo hifo ai pē he laini tataʻo. ʻIkai pē fakamaau ia naʻe knock on ia. ʻI loto. Lock on ʻi loto he laini tataʻo, ʻa ia ʻe tolopu lalo kolo ʻa Haʻateiho. Tuʻu ʻa e kai, 5 Haʻateiho, kei 0 pē ʻa Kolomotuʻa. 5 Haʻateiho, 0 Kolomotuʻa. ʻUnu mai ki he lalo kolo, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Haʻateiho. Lemisio. Tolopu lōloa mai Lemisio he tafaʻaki ko eni. Mita 10 ena, ʻunu kia Lepone. Toʻo mai. Toe ʻakahi māʻolunga pē ʻe Lepone kae tuli ki ai. ʻAlu hifo pē kia Lemisio pē. Haʻu he mita 10, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Haʻateiho. Hangē te au ko e offside. Pick up hake pē ia ʻe Haʻateiho. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. ʻEpeli. Monoʻi hifo ki heʻene haafe ki lalo kia Vaha. Fakamaʻu ʻa Vaha. ʻUnu mai Lemisio tuʻu haafe. ʻAlu ki mui. Maama. ʻAkahi pē mo e tau e tēkolo. ʻAlu ki heʻene kapakau ko ē ki kō kia Vailala. Fute mai mo e pulu, popiʻi hake kia Seti. Toe homo pulu ē mei ai. ʻO knock on. Pulu ia ʻa Haʻateiho. Konga ʻuluaki pē eni, kuata ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e kai 5 Haʻateiho, 0 ʻa Kolomotuʻa. Hangē te au ʻi ai ha kiʻi water break, kiʻi miniti ʻe 1 kiʻi ʻai ha kiʻi meʻi vai. Fakamokomoko. Kei fakamālō ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA mo e vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga, mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē foki ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, kia ʻIlaivaha Toveha. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Mālō e poupou. Fakamālō atu. Fakamālō atu pē ki heʻetau kōmiti ʻa e tunameni ko ia ʻa Lavengamālie. Mālō e poupou mo e tokoni. Hoko atu e vaʻinga ʻi he sikalamu. Sikalamu ʻa Haʻateiho ʻi he vaʻa ʻe 12 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Fakamālō ai pē foki heʻetau kōmiti tunameni, ipu ʻa Lavengamālie. Koeʻuhi ko e faingamālie. Ula Vaha. Vaha Kohinoa. Ko e haafe ia ʻa Haʻateiho ki he ʻaho ni. Vaha, tuku mai ki tuʻa kia Siuni. Fakalaka mai Siuni kia Leni. Haʻu ai pē kia Lemisio. Kiʻi fakatotolo ʻe Lemisio kia ʻEpeli. ʻEpeli ena muʻomuʻa atu ki ai. ʻŌ, ʻova ki tuʻa. Masiʻi ē. Tonu ʻaupito e foʻi fakakaukau. Veʻe vave ʻaupito ʻa ʻEpeli. Ka ko e pango toe veʻe vave ange pulu ia. ʻAlu ia ʻova ki tuʻa. Toe, hangē ko e lau toe hao ai foʻi faingamālie ko ia Haʻateiho ko ia. Foki mai ki he mita 22. ʻŌ, ʻova ia. ʻAi, ʻe foki mai ki he sikalamu. Feituʻu ko ē naʻe fai ʻaka. ʻAi, foki mai ki he feituʻu naʻe fai ʻaka. ʻE fai mei ai ʻa e sikalamu ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e fakamaau. Ka ko e pulu leva ia ʻa Raymond. Pulu ia ʻa Raymond, ka kuo holo e sikalamu, tauteaʻi ai ʻe Haʻateiho ia, tauteaʻi ai e kau matatolu ko ē ʻa Haʻateiho, kiʻi fakatuʻutāmaki e ngaahi tekiniki ko ia. He taimi lahi ʻoku faʻa tautea pea kaati. Koeʻuhi ko ʻenau holoki ko ia, ʻe malava pē ke hoko ha lavea. Kiʻi talanoa ki he kapiteni kia Juni ʻIloa. ʻUnu mai kia Lampeti. ʻAka laine maʻa Kolomotuʻa. Kahi mai ʻe Lampeti, hao ʻauti mai ki he halfway. Tafaʻaki halfway pē ko eni ki Haʻateiho. Laine ʻauti ko eni he grandstand. ʻUnu atu Mātani, tepiʻi hifo. Teka pulu kia ʻOfa, tō ʻe ʻOfa. Fakamaʻu ai ʻa Kolomotuʻa. ʻI honau mita 10. ʻUnu atu ki ai ʻa Raymond. Nounou ʻi atu ai pē, hangatonu mai ki ai. Pea mo kau fōueti ena. Tukuʻi mai kia ʻOfa. ʻAlu atu, tukuʻi fai ki lalo. Nounou ʻi atu kia Māsima. ʻAlu hifo, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Kolomotuʻa, Raymond. Toe ʻalu atu pē kia Lampeti. Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku kei ʻi ai pē pulu. Haʻu kia Poasi. Tafaʻaki blind side eni ʻoku ʻi ai ʻOfa. Taliʻi ʻa toe tuku mai ki mui. Tukuʻi fai ki lalo, kei Kolomotuʻa pē. Kei Kolomotuʻa pē. Veʻe laine halfway ena, Raymond ʻosi ʻalu hake ʻaupito ki muʻa. ʻO Sefo, Sakalia ena kuo ʻosi mapaki hake mo e pulu he taimi ni. Tuku ki lalo, tō atu ʻe Tili. Tili, tēkoloʻi mai he fihi he tafaʻaki ko eni. Tō hake Poasi. ʻOsi māʻopoʻopo lelei pē tifeni. Haʻu ai pē tafaʻaki ko eni kia ko Poasi. Tuku mai ki lalo. Ka kuo foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. ʻI ai e fetongi ia ʻa Haʻateiho. Fatongia ʻe ko e fetongi ʻa Haʻateiho. ʻA ia ko e 17. 17 eni ʻoku hū atu ki loto. Naʻe kiʻi fetongi pē naua pea mo Topias ʻi he matatolu. Ngalingali ko e fetongi ʻaupito ai pē ia. ʻO ia, hū atu ai pē ai ʻa Saia Tupou. Naʻe fetongi ai pē pea mo Topias. Taufa. Kātaki, Topias ʻe ʻAhia. ʻAhia. Kae kehe, pulu ko ena maʻu ia ai ʻe Kolomotuʻa, tuku hifo ai pē ai, nau molo. Kolomotuʻa. ʻUnu atu, ʻosi ʻi ai mo e tautea ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Ka ʻoku nau kei ʻunu atu pē, ʻunu atu pē, ʻunu atu pē ko e laini tataʻo pē ena. Toe pē mita ʻe 2 pea aʻu ki he laini tataʻo, toe haʻu mei he tafaʻaki, kei holoki hifo ai ʻe Kolomotuʻa ki he ruck. Ofi atu ai pē ki he laini tataʻo. Ofi atu ki he laini tataʻo. Kolomotuʻa ena he laini tataʻo ʻo Haʻateiho he taimi ni. Fakamaau pē ena ʻoku ʻi ai. ʻIo. Tataʻo. Haʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Hangē kiate au ko ʻOfa Tapueluelu. ʻO ia, ʻunu hake pē ʻa Kolomotuʻa nima. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Kae kehe, ʻunu atu. Kuo tataʻo Kolomotuʻa ia. Pea ko e toe ʻaka. Nima, tauʻaki nima he taimi ni. Ka ʻoku toe ʻa e ʻaka. ʻAka fakahū, Lampeti Havea. Pelesiteni, ke faingamālie pē ngaahi sea ai. ʻUna talumipeti ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia, ʻunu hake ʻa Kolomotuʻa ʻo fitu. Fakalaka Kolomotuʻa ia fitu ki he nima pē ʻa Haʻateiho. Fitu ki he nima. Vaʻinga vave ʻaupito eni, vaʻinga mālohi, fefeka. ʻA e ongo timi fakatouʻosi. ʻUnu mai ki he laine halfway, tolopu kick off mei Haʻateiho. Lemisio. Tolopu māʻolunga lōloa ʻe Lemisio ki loto. Mita ʻe 22, hapo mai pē ia ʻe Raymond. Toe hanga atu pē ʻe Raymond e tafaʻaki laine ʻauti ki kō, ʻakahi ki ai. ʻA ia te nau ʻunu atu pē ai ki he laine ʻauti. Laine ʻauti ko e pulu ʻa Haʻateiho. Laine ʻauti atu pē ʻa Haʻateiho, he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake, laine ʻauti nounou pē ʻa Haʻateiho. ʻAlu hake ki ai, toʻo lelei pē ia ʻe Fili. Tuku mai ki tuʻa ki heni. Hū, mālohi ʻa Maama. Popi hake ki ʻolunga ki heʻene kapakau ko ē ki kō. ʻAlu atu pea mo Nāsinu. Fakamaʻu ʻa Haʻateiho he mita ʻe 5 pē ena. Fakamaʻu ʻa Haʻateiho. Tuku mai ki loto. Ki heʻenau kau fōueti. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu mo Seilame. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei Haʻateiho pē, nounouʻi mai he taimi ni kia ʻApolosi. Mita ʻe 5 pē ena. Tuku mai. ʻAlu atu pea mo Tausinga. Haʻateiho ena he loto kolo he taimi ni. Tuku ki he tafaʻaki ko, ʻatā tafaʻaki ki kō. ʻAlu atu pē ki he laine tataʻo. ʻIkai te pē ke aʻu. Popi hake ki ʻolunga, ko e aʻu pē ki he laine tataʻo, ʻova ki tuʻa ki kō. Tataʻo ai ʻa Haʻateiho. ʻA ia ko Seilame. Tukuafu. Ko e aʻu ai ʻa Haʻateiho ki he laine tataʻo. ʻUnu e kai ʻo 10. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Kae kehe, toe tataʻo fika ua ia ʻa Haʻateiho. Ko ʻenau fika valu ko Seilame Tukuafu. 10 ki he 7. 10 ki he 7. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. ʻAkahi e Maama ʻo hū. Kiʻi fetongi ʻaka kia Maama. Ka ʻoku ʻakahi pē Maama hū. Kalake ai ʻa Haʻateiho 12 ʻi he 7. 12 Haʻateiho, 7 ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki he laine halfway e tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lampeti. Tolopu māʻolunga mai Lampeti. Haʻu, haʻu, haʻu. ʻOva ki tuʻa. Ko e fehālaaki ʻa Kolomotuʻa. Fehālaaki ʻa Kolomotuʻa, foki mai ai ʻa e vaʻinga ia. ʻE ʻunu mai ai ʻa Haʻateiho sikalamu ʻi he loto halfway. ʻUnu mai Haʻateiho ke nau sikalamu he loto halfway tonu. 12 ki he 7. Pulu ia ʻa Vaha. Loto halfway tonu ena. Haʻate iho e halfway ko ʻenau sikalamu. Toe Seilame, takai mai ena ki 89 pē mo Vaha. Toe foki ʻa Vaha ki he tafaʻaki ko Tolongi kia Leni. Leni, fakatokolahi hake ki ai pea mo Lemisio. Taliʻi ai e mita 10 ko ē ʻa Kolomotuʻa, ʻosi ʻa e tautea ia ʻa Kolomotuʻa. Kolomotuʻa he taimi ni ko e pulu. ʻI honau veʻe mita 10. Ofi ʻaupito ki he line out ki kō. Kei ʻoni pē ʻa e pulu ia. Kei ʻoni pē pulu. Tolongi lōloa mai ʻe Mātani, ʻe Tili. Kia ʻAtoa. Popiʻi hifo kia Kivalu. Takai mai kia ʻOfa, Tapueluelu. Tuku ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē. Nounou ʻi hake kia Lampeti kae homo e pulu ʻo knock on. ʻI taʻofi e taimi. Fuʻu māfana pē ʻe au. Kiʻi māfana e ongo timi. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe lipooti mei he fakamaau tokoni ko eni. ʻI he tafaʻaki ko eni. ʻOku ʻi ai mo e meʻa ʻe taha naʻe ʻuluaki hoko ia kimuʻa he tafaʻaki ko. Fiemaʻu ke toe lipooti mo ia. Kole atu pē ki he ongo kapiteni, ongo faiako, ʻe malava pē ke taʻofi e tau, pea kuo foki mai mo tamasiʻi tuʻu. ʻE kehe atu e ua lavengamālie mo ha toe tunameni. Ui mai pē ongo kapiteni, ko e ongo kapiteni ko e ongo fesi pē. Siuni ʻIloa mei Haʻateiho. Tili Puloka mei Kolomotuʻa. Fiemaʻu ia ke kiʻi fakamokomoko ʻa e ongo, ʻa e kau vaʻinga, kae tefito hono vaʻinga e pulu. Ko eni ʻoku toutou fakatokanga pē ʻa Lavengamālie, kōmiti ʻa Lavengamālie. Kehe pē tunameni ʻa Lavengamālie. Kehe pē lao ia ko hono fakalele ʻakapulu. Pea ʻoku toe hili ʻo e lao ia ʻa Lavengamālie ia. ʻE lava pē ke taʻofi ʻo toʻo e poini mei ha timi. Kapau ʻikai ke taau ia mo e anga e vakai mo e tūkunga ʻoku ʻi ai e vaʻinga. ʻE malava pē. Ka ko e sikalamu ʻa Kolomotuʻa, nau halfway mo e 10 pē ko ē ʻa Kolomotuʻa. Raymond. Lī ki loto Raymond, takai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻI teketeke mai pē fōueti ko ē ʻa Kolomotuʻa, ʻosi ʻa e tautea ia ʻa Kolomotuʻa, movete sikalamu ko ē ʻa Haʻateiho, tuku ki tuʻa, Tili. Kiʻi tamiloi pē kia Lampeti kae ne toe hū atu. Pick up hake ai pē ia, ko Tili pē naʻu kei fute atu pē mo Tili, kei ʻalu pē. Tuku atu ki he mita 10 ko ē ʻa Haʻateiho. Ko e ʻasi mai pē pulu he tafaʻaki ko eni ʻa Kolomotuʻa. Raymond, tuku ki tuʻa. Homo pulu mei he nima ko ia ʻo Poasi ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea. ʻIlonga ʻaupito kuo ʻosi vave ʻaupito e ʻunu ki muʻa ʻa Haʻateiho ia he taimi ʻoku nau tifeni nounou pehē ai. Ka kuo tautea ʻe Haʻateiho. Ko e movete ko ia sikalamu. Tukui mai pē ia ʻe Lampeti ki tuʻa. ʻUnu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau line out. Ofi atu pē ki he 22. Toʻo lelei pē ia ʻe Vutulongo. Takai mai ki he tafaʻaki palaini saiti ia. Pea mo Peau. Tuku fai ki lalo. Nounou ʻi mai. ʻUnu atu ki ai pea mo ʻOto. Tali ʻa ʻOto. Fakamaʻu ai pea Kolomotuʻa ai. Kiʻi taʻofi e taimi. Pea ʻi he taimi tatau ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku tokoto ai pē ʻi malaʻe. ʻOku tonu pē ke fakatokangaʻi pē he kau fakamaau he tafaʻaki e meʻa ʻoku hoko. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi ai. Kei te u vakai atu ki ai. ʻIo, tā ko ʻOto. ʻO ʻOto Fehoko. Ko ena ko Kati Kulokula. Kati Kulokula mai pē ki tuʻa. ʻAi kiate au ko Havili. Ko e ʻaka, ē? ʻAi ko e tuʻu ko eni ko e tau toko 14 ai pē Hateiho ki heʻene ʻosi. Tau toko 14 ai pē hena Hateiho ki heʻene ʻosi. Tuku hifo ia kia Hufekina. Hū atu ʻa Hufekina mo e toe mole mai pē pulu ia, toʻo mai ai ʻe Fili. Maʻa Hateiho. Tuku mai ki lalo. ʻAsi hake pea mo Vaha. Popiʻi mai ʻa hono kiʻi ʻakahi mai haʻo. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. Pea ko e mālōlō ai pē ia. ʻE fakamaau nau kiʻi mālōlō ai leva. Fakamokomoko ʻi tuʻa. Fakamālō atu pē ki heʻetau kau sponsors. CEO ʻe Mia. Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Pea mo e Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga. Fakamālō ai pē foki ki he CEO ʻo e kautaha maluʻi ʻa e Capital, kia ʻIlaivaha Tovehi. Mālō e tokoni mo e poupou. Fakamālō ai pē ki heʻetau kōmiti tunameni ʻa e Ipu ʻa Lavengamālie. Fakamālō atu e tokoni mo e poupou. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. Mālōlō, Hateiho 12, Kolomotuʻa 7. Ko e uho ia ʻa e Ipu ʻa Lavengamālie. ʻA ia ko e lea naʻa nau fai, hoko mai leva e fānau mei Aotearoa. Fai atu e kiʻi entertain pē, houngaʻia pē kau mamata ʻoku lava mai. Lava mai pē ki he fakafofonga puleʻanga, Tongatapu 7, pē ki he kāinga. Fakafetaʻi lahi pē ki he fakamālō ki he fānau naʻa nau lava mai. Nau ko e item ko eni lolotonga e kiʻi mālōlō ko e toka ʻone. Fakafetaʻi lahi. Sai afe. Nau lava mai pē mei Aotearoa ke nau kau he fiefia mo e kātoanga ʻo e taʻu 45 ʻo e Kolisi Lavengamālie. Fakafetaʻi lahi ʻEiki, mālō mo e loto houngaʻia. Nau kei pē ke fakafiefiaʻi ʻa e tunameni taʻu 45 Lavengamālie, fakafetaʻi lahi ʻEiki, ko e item ko ē naʻa nau fai atu, ko e toka ʻone. Fakafetaʻi lahi ʻEiki, mālō fānau. Pasipasi mai ki he fānau. teuteu mai ki he taʻu pāsete. Fakamālō ki he taki ʻo e Talafou, mālō ki he faifekau, mālō ki he fānau. Kae koa ha meesi mo lava mai mei Aotearoa, ʻe kau he fiefia ʻo e tunameni ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu mo e loto houngaʻia ʻaupito, ʻe tangataʻi palesiteni, kae ʻumaʻā e kōmiti, fakafetaʻi e fiefia, pea mo e tuʻu fakataha. Mālō ki he fānau, mālō e poupou. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau toe pē ngaahi miniti, pea tau hoko atu ki he konga fakaʻosi ʻo e tau fika ua ʻo e ʻaho ni. Ko e fakaʻamu ke taki ai. Kole atu pē ki he L23246. L23246, ko e Vokisi Lanu Hinehina. Kole atu ki he kau polisi, kau loka. Kole atu ko e kole mai mei he kau polisi, ko e kau security, ko e kole mai mei he kau polisi. Fakamolemole muʻa, tokoni mai, koeʻuhi ko e meʻa ʻe tau ʻalu. L23246, Vokisi Lanu Hinehina, tokoni mai muʻa, tokoni mai. Tau ʻunuʻunu atu ai pē, tau ʻunuʻunu atu ai pē tautolu heni ki he konga hono ua e kuata fainolo hono ua ʻo e ipu ʻa Lavengamālie, Kolomotuʻa, Haʻateiho. Kick off ʻa Kolomotuʻa mei he tafaʻaki tokelau ki kolo. Lepone. Tolopu māʻolunga atu ʻe Lepone. ʻUnu hake ki ai ʻa Fili. ʻŌ! Ko e kiʻi taʻofi ai. Foʻi kiʻi fakatuʻutāmaki, kiʻi foʻi pū hake ko ia. Kae kehe, fili mahe ko ena ʻoku tokoto ai pē, mei he foʻi kick off ko ena. Mētiki, fiemaʻu e mētiki ki loto. Fiemaʻu pē ai pea mo e stretcher ia. Ka hangē ʻoku ʻosi vakai atu mei heni, ʻosi tangutu hake ʻa Fili ia ki ʻolunga. Ka ko e tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ko e kick off pē eni e konga hono ua. ʻI he kiʻi taʻofi ʻa e taimi. Ko e tuʻu ko e taimi ni ʻoku lolotonga tau toko 14 pē ʻa Haʻateiho ia. He ʻoku ʻi tuʻa, ʻosi kati kulokula ki tuʻa ʻenau breakaway ko ia ko Ngungutau Havili. Ko ʻenau breakaway eni ʻe taha fika fitu eni ʻa Filimahe. Ko eni ʻoku toe, ʻoku kiʻi tokangaʻi makehe ia he taimi ni he naʻe tō. ʻE puna ko ē ki he pulu pea ʻi langoʻi atu ai ʻo tō ko. Ko eni ʻoku kei fai hono tokangaʻi ko eni. Ngalingali faingamālie pē. Ko e faingamālie pē ʻa Fili ia. ʻE toe foki pē ia vaʻinga. Ko ia, hoko atu e vaʻinga ia. ʻI fakatokanga ki Kolomotuʻa. ʻI tukutuku pē ki lalo. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. Tunu mai ki ai ʻa Tunu atu ki ai ʻa Maama. Tuku atu ʻe Maama ki tuʻa. ʻO ʻauti. ʻAuti lelei pē ia he vahaʻa ʻo e halfway mo e 10. Vahaʻa e halfway mo e 10 ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Haʻateiho. Fili. ʻIkai ke fiemālie fakamaau, ʻikai ke hangatonu. Mole e faingamālie ʻo Haʻateiho. Free kick pē eni. Vahaʻa e 10 mo e halfway ko eni ʻo Kolomotuʻa. Tili. Ko e tepi pē kae ʻalu. Monoʻi mai kia Sefo. Sakalia, tuku hifo ai ki lalo. Nau ʻunu atu ki ai. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ia ko e tāmateʻi e ruck. ʻAno tepiʻi atu ai pē ia ʻe Tausinga. ʻAlu atu. Pamupaʻi e ruck e kolo. Tuku ai ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Juni. Haʻu ai pē kia Leni. Leni, fakatokolahi ki ai pea mo Lemisio. Tēkoloʻi mai ia ʻe hono hoa. Vailala, kae kehe. Ko Vailala ena ʻoku toe ʻunu mai ki ai. Ka ko e fakamaau naʻe toe ʻunu mai pē ki he knock on. ʻUnu mai ki he knock on ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ia ʻa Haʻateiho. Vaha. Lī ki loto e vaha, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. ʻAlu ki tuʻa. Fakalaka atu ia ʻo kia Maama. Tuku hifo ki lalo mita 22. Nounou hake pē kia Moʻui. Tuku ki lalo. Toe toʻo pē ia vaha. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu. Takai ki ai ʻa Lemisio. Foki mai Lemisio ki loto. Tali ʻe atu ki lalo. Toe ʻalu atu pē tafaʻaki ko ia Haʻateiho pē. ʻI loto ʻeni e mita 10 he taimi ni. Vaha. Tuku mai ki tuʻa ʻaupito. Leni. Haʻu pē kia Maama. Maama. Tolongi fakalaka mai ki heʻene kapakau ko eni kia ʻEpeli. Kia ʻalu atu pē kia Leni Tatao. ʻO Tatao. Nāsinu Halasili. Tuliki Fuka tonu. ʻE aʻu ai ʻa Haʻateiho kia Leni Tatao. Kapakau ko Nāsinu Halalilo. Halasili. Nāsinu Halasili. ʻE ʻunu ʻa Haʻateiho ia ʻo 17. ʻE ʻunu ʻa Haʻateiho 17. ʻIkai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 17, ʻikai ke lau e ʻaka. Maama Tonga. ʻEne fai e ʻaka. Mei he veʻe laine ʻauti pē ia. Faofao mai e kuata fainolo hono tolu. ʻIkai ke hū e ʻaka Maama. Ko e kalake pē kai ʻo 17. ʻI he 7. 17 ʻa Haʻateiho, 7 ʻa Kolomotuʻa. Ko e toki poini eni e konga hono ua eni e tataʻo ko ia Haʻateiho. Foki mai ki he laine hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lepone. Tolopu māʻolunga lōloa ʻe Lepone ki mui. ʻUnu atu pē ʻa Vaha, toʻo mai, mono ki hake kia Seilame, ʻunu mai, taliʻi atu ki lalo. Vaha. Siuni, fakalakaʻi mai Siuni kia Maama. Maama, lele ki loto, paasi mai kia Nāsinu. Kae ʻauti. ʻAuti, ʻa e laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa ʻi he mita 10 ʻo Haʻateiho. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni e grandstand. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Peau. Kae foki ki he knock on ai pē ai. ʻA ia te nau ʻunu atu pē ki loto sikalamu ʻa Haʻateiho. Pulu ia ʻa Vaha. Sikalamu eni ʻa Haʻateiho ʻi honau mita 10 pē. Lie Vaha takai ki tuʻa ko e sikalamu. Toʻo vave pē ia ʻe Seilame. Takai ki loto. Hangatonu atu ki he ʻuluaki tēkolo. Tuku ki tuʻa. Maama. ʻAlu kia Leni. Saiti mai Leni ki loto. Sio mai ki mui. Ko Vaha ena. Toe tuku pē ki tuʻa kia Lemisio. Tali ʻa Lemisio fakaholomui ki mui. Mita 10 ena Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Moʻui. Fakalaka mai meia Moʻui ki heʻene matatolu. Kia Saia. Tuku mai meia Saia. ʻAlu atu kia Tausinga. Haʻu. Tolongi lōloa mai he tafaʻaki ko eni kia Nāsinu. ʻAi ki ʻaka fakatotolo ʻa Nāsinu. Seti Taufa. Pamuʻi mai ki tuʻa. ʻO ʻauti lelei mai pē ia ʻi he veʻe mita 10 pē ko eni ʻo Kolomotuʻa pē. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni grandstand. Pulu ia ʻa Saia. Laine ʻauti nounou pē Haʻateiho, lī atu. ʻIkai ke maʻu lelei Moʻui. Kae kei tepiʻi mai pē ki he tafaʻaki Hateiho. ʻAlu ki he tau tuaʻā. Leni, tolongi lōloa kia Lemisio. Lemisio ki tuʻa kia ʻEpeli. Saita ʻEpeli. Fokifoki mai ki loto. Toe knock on ai ʻa Lemisio. Mole ʻa e pulu ki Kolomotuʻa. ʻI loto eni mita 22 ko ē Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu kia Peau. Peau. Kakalo mai Peau. Popi hake ki ʻolunga. ʻAlu atu pea mo Poasi. Kei futa atu pea Poasi. Tuku ki lalo. Kei toe kiʻi tō pē ki lalo ʻalu atu pē. Sefo, Sakalia. Halfway ena, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Kolomotuʻa ena ʻoku nau puke pulu ʻi ʻolunga. Tuku hifo ai pē ki he ruck. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻikai ke maʻu ia ha taha. Tō e pulu ʻo teka. ʻUnu atu ki ai ʻa Vailala. Toʻo lelei pulu. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa Kolomotuʻa. Tuku atu ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei. Knock on. ʻAlu fakataha pē paasi muʻa pea knock on. Hangē ʻoku kiʻi holomui ʻa Kolomotuʻa he fefeka pea mo e vave e tifeni ko ia ʻa Hateiho. Pea ka toe maʻu ʻe Hateiho e pulu, ko e taʻotaʻo fingataʻa. Ka kiate au ka ha fetongi ʻa Kolomotuʻa. Ka tonga ko e 16, 19 eni ʻoku tōtō ki loto. Kei tuʻu pē kai 17 ʻa Hateiho, 7 ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e ongo fetongi ia ki loto. Ko e fakatokangaʻi ko e fika 24 ʻoku hū mo ia ki loto. Ko e fika 24 ko ena ko Peni ia. Peni Pifeleti ia ʻoku tui falani fika 24. Fika 19 ʻa Hateiho ʻoku hū ki loto. Ko Lofa Langi. Ngalingali ko ʻene fetongi ʻana ia pea mo ʻApolosi ʻi loto. Fetongi ia mo ʻApolosi. Kei nofo pē ʻi loto fili. Ka ko ia, ko e ngaahi fetongitongi ia he taimi ni. Ka ko e pulu ia ʻa Vaha, maʻa Hateiho. Pulu ʻa Vaha. Vaha ʻo e halfway mo e 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Meimei ʻi loto, ʻi loto mālie. Manatuʻi ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku toko fitu pē fōueti he taimi ni. ʻA e Spartan, toko 14 pē timi he taimi ni. ʻE lava ʻe Haʻateiho tauʻi ʻaki e toko 14 ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu ki loto ʻa Nāsinu ia ʻo hū he breakaway. Kae kiʻi ʻunu Maleni ia ʻo tuʻu atu he kapakau ko eni. He timi ʻa Haʻateiho, lī ki loto e vaha. Mata popi mai pulu ki tuʻa. Kae knock on, hangē kiate au naʻe knock on ʻa Seilame feinga ke toʻo mai pulu mei loto. Ka ko ia, toe mole faingamālie ʻo Haʻateiho. ʻE toe sikalamu atu ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Feituʻu tatau pē. Vahaʻa e 10 mo e halfway ʻo Kolomotuʻa. ʻE toe sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻA ia ʻe sikalamu toko fitu pē ʻa Haʻateiho ia. Lī ki loto. Pulu ʻa Uili. Uili, toʻo ia ai ki loto. Kolomotuʻa he taimi ni he mita 10 ko ia ʻo Haʻateiho. ʻE breakaway atu ai pē ʻa Peau ia. ʻAlu hifo ki lalo. ʻAlu atu ko e kau fōueti ena ʻa Kolomotuʻa ko ena ʻe toki hū atu pē mei tuʻa. Peni. ʻAlu atu, fute atu mo e pulu, tuku ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē, Uili. Nounouʻi mai pē, kiʻi tamiloi pē ʻa Lamipeti ka ne hū atu. Uili, tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAlu atu. Pea mo e kau fōueti ena. Mōsese ʻAho. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Maʻu atu ʻe Vailala mei he tafaʻaki ko eni. Kae fakamaʻu ai ʻa Kolomotuʻa ai. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa Lepone, ʻalu atu he taimi ni ko Vutulongo. Tuku atu ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē. ʻIa e ʻalu, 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 takai ki tuʻa. Vilo atu pē ʻa Tili mo e tau ʻa e tēkolo. Nokipeki pē. Popiʻi hake ki ʻolunga kia Lampeti. Kei ʻalu pē, kei ʻalu pē. ʻAlu ki he tafaʻaki ko. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie ʻosi. ʻAofi ʻaupito pē tifeni ʻa ko ē ʻa Haʻateiho mei he tafaʻaki ko. Tukiʻi atu ai pē, tukiʻi atu ai pē ki he laini tataʻo ena. Kolomotuʻa, ʻi he laini tataʻo ko ia Haʻateiho he taimi ni, tuku hifo ai ki lalo. Nounouʻi mai. Fakalaka mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻoiauē, sokaʻi atu ʻe Nāsinu, ka ʻoku pehē fakamaau ʻomai. Knock on ʻa Haʻateiho. ʻI ai mo e fetongi ʻe taha ʻa Haʻateiho ena, fika 18 ena, ʻo Sione Faiamani. ʻAlu atu hangatonu pē ki he matatolu. Fika 18, Sione Faiamani. ʻA ia kuo pau ke hū e fōueti ʻe taha. Ko e fetongi, ē? Hangē ange kiate au ko Tausinga. Fetongi ai pē ia ki tuʻa. ʻIo, ko e kiʻi taʻofi fakataimi ai e taimi. 17, 18 ena Kolomotuʻa ʻoku hū mo ia ki loto. Lipeti Taumālolo pehē foki kia Sione Fehoko. Hū mo e 16 e Sipateni, Timote Lauti. ʻA ia ko ʻetau ʻunuʻunu tautolu ia. Konga hono ua eni ʻetau ʻunuʻunu ai. Tau fangafangahū ai pē tautolu he kuata fakaʻosi. ʻEtau hifohifo atu ai pē ki he taimi kakato. Tau kuata fainolo hono ua eni. Kei taki ʻa Haʻateiho ko e 17 ʻi he 7 ʻa Kolomotuʻa. Kuata fainolo ʻuluaki, naʻe mālohi ʻa Hihifo, ko e 17 ʻi he 6 ʻa Fasi Maʻufanga. ʻA ia ko e kuata fainolo ko ē ʻa Haʻapai pea mo Ngeleʻia. Ko e mālohi ko ē ʻi heni, ʻe ʻalu ke na semifainolo mo e mālohi ko ia. ʻA ia ko hai ʻe mālohi heni he tau ʻa Haʻateiho mo Kolomotuʻa, ʻe ʻalu leva ia ki he mālohi ko ē ʻo e tau ʻa Ngeleʻia mo Haʻapai ke na semifainolo. Ko Hihifo, ʻalu ia ʻo talitali ki he mālohi ko ē he kuata fainolo ʻa e Malisi pea mo Toloa. Malisi mo Toloa ko e mālohi ai, ʻe semifainolo ia mo Hihifo. ʻA ia ko e anga eni e tuʻu ko ē ʻa e ʻunu atu. Ka ko e sikalamu ʻa Kolomotuʻa ʻi he mita ʻe 10. Mita 10 ko ia Haʻateiho, sikalamu ʻa Kolomotuʻa ai. Ula Uili. Lī ki loto Uili, takai ki tuʻa ko e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ē hufekina ʻo ʻosi ai e tautea. Mapaki, tuku ki lalo. Tuku ki lalo, ʻosi ai e tautea ʻa Kolomotuʻa. Tuku atu ʻe Sefo ki tuʻa. ʻAlu atu ai mo e kau fōueti ko ē ʻa Kolomotuʻa. Kolomotuʻa, Uili, nounou atu pē ki he blind side. Siʻi vave ʻaupito hono taʻofi hake ia ʻe Haʻateiho. Uili. ʻUnu atu. ʻAlu atu ʻa Kolomotuʻa, ʻalu atu, kei ʻalu atu pē. ʻAlu atu pē, ʻalu atu pē, tuku ki lalo. Mita ʻe 5 ena. Fakamaʻu pē Kolomotuʻa. Nounouʻi mai pē ki heʻenau kau fōueti. Ka kuo knock on ia Kolomotuʻa. Knock on ia Kolomotuʻa. Toe mole ʻana faingamālie ai. Fuʻu mālohi ʻaupito pē tifeni ia ʻa Haʻateiho. Neongo ʻoku nau toko 14 pē he taimi ni. Teʻeki ke hanga ʻe Kolomotuʻa lava ke nau hanga ʻo mingiʻi ʻa e tauhoa ke ngaahi faingamālie pehē. Kae kehe, ka ko e vaʻinga ʻoku ʻi loto ia. Pulu ia Haʻateiho. Pulu ia Haʻateiho. Sikalamu ko eni he meimei mita 5 pē, meimei ofi mai pē ki he loto kolo. ʻO, pulu ʻa Kolomotuʻa, ē? ʻO, ko e tautea naʻe fili ʻa Kolomotuʻa ia ke sikalamu. Kae kehe, teke atu, toe teke atu, toe tautea pē. Toʻo mai ke Uili kae homo pulu ki muʻa, knock on. Toe fuli he ʻa e tuʻutuʻuni.